state int'o fuosso bianco. Zappurtella balla para samba, me ce luoca a ballare un tango. Quando pensa a chi la crucia, chi la erucana te rock, povero che me le fanno in glen glen, ero cuore ding ding dong. Non ci pensare ciccio bon, i femmine sono di luna, una volta fanno 30 e poi fanno 31. Non ci pensare ciccio bon, e fate un quarto di vino, pensa che rumane a portare la letterina. Ad aiutatemi, nazi! Lo scattero. Ah, Avi, avi, mica si raccoglie, è stanchetto. ah, ci. E Rocco ancora qui. Invece mi viene a dare una mano a carriera a Roma. E intanto che con quello chauffeur era un camionista. E di tutto questo guaio voi se ne l'avete di meno come a provare. Ecco ne voi visto. Ave, la razza quella che è. Pare che sono zarietto come uno zimmeri prima mattina. Ancora già c'ho mi mentre piede già sta casa e già mi pazzare la famiglia mia. Ma vatti per la razza tu, che con me oggi può stare anche per serbatore. Eh. Ah sì? Insomma, Ah sì? Su, Con chi? su, Su su. 16 voti che mi sta facendo cancellare chiesa e vicinanza, sia amici, sia amici, 16 voti. ma tu hai... Poi tutti i numeri stretti. Eh? O ti dico tutti quanti i numeri padroni tu ne hai fatto sacco fuoco e sbrigogna mia. Eh sì, Eh? Te ne rucatavo che te. eh sì. Ah, tu come c'è tu stessa la torna che ha fatto sto primo già che si ingiarcia. Dicetemi su, che ieri che chi li rucami, non se ne è. Sì, E tu che- sa roba, Eh, vabbè, eh. tu citta. C'ha Parla. su, fucano, e ne è. Arriva E che mamma, cosa tare. è chi? Arriva, arriva, che già comincia, che ancora E non già casa. ti metti sulla tua. Sì, sì. Sembra, ci scomiamo da la tua, me. Mamma Come che è mia. venuto che là? Tu- Ah, mo sì, oh. E poi ancora ti scegli. Ah, vedi? Eh? Ah, vedi? No. Ma ti scordate che qui è domenica di Pasqua, era chi lo stanno aspettando per mangiare. Eh, Peppino me ne sta mandando le fresche. sì. Ha detto, e tanto ci va a scendere, che chi la la sei già fatto sapruna viene in chiana. Oh, ho visto bene no mo. Ci ha rubato tutto in terra. Sì. Ah, così ha detto. Tu che essere meriè, prima mattina, tu eri un camionista. Eh. Ah, vedi tutta la roba. Anche a io. No, e chi? E chi Pure chi la non va a mangiare di roba. Eh. A ingianeta chi? A ingianeta chi? A sorte. Ci faccio ingianare anche un'altra cosa. Senti, ma... Vedi Lo sente che sta chiamando, Va vedi? bene a Peppe. Va via che le capiere, che solo una cosa c'è rimasta a lui. Lo sappia che io, no? I fatti che ci pesante sempre chi hai. I fatti Eh, Citto, citto. però c'è bello lui. Quando c'è bello lui. Si è benedetto dico Ah, luce e carmonè. che bella chiesa. Si vira tutta la pescheria. Eh, Si sentono tutti i voci. Il suo Giovanna Muzzaiuol, il suo Luigi Caccanauci, Memme, a me era quello quartiere di Zurok, che si sta raccogliendo la cantina rupo Peru, con un bel bottiglione si viene sotto la macia. Ah, ancora una volta ci morrà a fare futuro per non bucare. Eh. Oi, ma! Oh. Ah, a bene ci vira però tu che quando c'è B. È sempre papariana a casa chiesa. Era mio bombare Via, non fosse via, guarda, via. va, che Che io lusso mi ci che c'è. sono cresciuto e pasciuto cadente. Che ti credi che mamma ti era nata con? O perché sotto? Ah. All'epoca ci stava la media come era mia. Veruzzi, ti ricevuti. Ci stava casuta. Buonasera signor, te ne ci ci vuoi? E che mascatori con me Ma era che capite? I vozzi che li faceva dire a tutti quelli che li venivano tutta me che la facevano scattare e tanti saranno lì, ma non arrivava a te. Male, no, quello Hai capito? Male, no, va me, che tinda. Ah, ho capito. E che sta tu momento? Mentateli su pa colonnetta come stanno a baciare. A caffè? Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Ah! Mo si che ha fatto una bella pensiera. Non sai che ci manca mo? Un mazzo di euro e poi facciamo come 108. Perché buovo più. Siccome non facete niente la mattina e la sera, io ti sputo di breve onesto fatto che tu come me, che la mattina sono presto, prima che canta rugallo. Ma e quando me a te te ne incaricati senti un canto rugalo. A te il rugalo, sai che te ne incaricati? I sentire sempre un sapore. E tu dalle una volta che ti cazzo dei primi chili, c'è rimasto di più. Mo sai che può fare? Vitarillo, questo 108 e che ti vita ancora a tempi chi? Che è più meglio? Guardare tutti i già una tipa vicina di tutto voi. Che chi stu chi sti roba per me. Abbraccia a te. E di figlio, che era la cosa più preziosa che tieni. T'ha scordato che non ha detto chi? Non ha detto abbonarmi, abbonarmi, ma mamma, sì, ma mamma. Mira, una mamma che, una mamma, zitto. quante mamme Quando mi ha detto parole, e mi ha detto, oh, ti raccomando, che chi sta a tenere come vestito e tu, che chi sta a dire re, o capisci? Ha capito? Come faccio a non mi ricordare sto gioiello? Mi era preparato perché io ero un gioiello di cauci, ma un gioiello di cauci quando sono venuto a te, eravamo come una gatta che ci aveva zampetato. E mai che te una patata, la disgraziata, ma una patata che ancora me ne porta a sé. Sì, ma ricordo pure questo fatto, papà. Ecco, tu fai a ricordare, tu sei ancora via nasci. Oh, tu ma che c'entra qui? Mo conta mamma tutti i seri, per venire a curcare. E se ne chinga la ucca come fosse una fravola. Ah, una fravola. Bus, che? Chi sta che è la fravola, il diamante, la mamma, si era mamma, si era mamma, si era mamma. Quando mamma ha avuto mamma? Quando ne ha avuto? E fatti il cacchio tu! E quindi, se volete fare un cucuetto che lei, state per carne. Noi, io mi cuciniamo, che mi tanto così fare. Sorcella bella. Oh, io mi... Che ci fa mangiare a rocchicelle belle tu, va? Ah, no, goia che è figlio me ne mangiamo i maccarroni. E allora... Una bella braciola. Yeah. Sì, Andy, poi ne prepara pure i braciola. Comincia a telcare i baffi. Sì, Andiamo a casa nuova con i braciola. Oh, io, è ancora una conosciuta sua. Quando sorta ti dice una braciola, tanto vuol dire che andiamo col camerone. Ma A caffè? Ma voi domenica di Pasqua, oggi? E beh, e quando abbiamo stato in meglio feste, una teva, Capodanno, mezza agosto, e una volta abbiamo pure io di San Francesco, non mi mica ha fatto. Eh? Ha fatto quello che ha fatto a me quando abbiamo stato tu in mezza agosto. E allora sono secco, bu. Niente, cicci. Ma poi è festa, oggi. E c'è a dire bello bello. Sì. Come una conoscissa. Che hai più strumenti là? E che vuoi picche? Dopo si accordiamo un poco, come? Guarda che strumento, eh? Su cuore, che te. Capite tu, capite? Io è più tu là. E che è più tu me, minta me. E minta me. Boh. Bello cuore, te. Visto? Eh? Vamo vedere. Ah. Giusto, come? E mo asciutto tu vuoi vivere? Dici che cosa andiamo a mangiare lui, con giannengo, mi sta piano i fisi. Ti via fisso, oggi. Ma? Mo sta conoscendo a sorte, mo se caso può fare un giuzzo, eh? Sì. Ma ne? Oggi, voi è domenica di Pasqua. Citto che è una magazzina. Aspetta che vergogna, che ma che... Voi è domenica di Pasqua. E sorma mi è rimasto io. Ma che io non c'ho verità. E ci è un mozzicone, come? Bravo era converno, giusto a che? Ah, Rillo, come? Quindi dammi. Sì. Ma questo mi fare più a sei se brindisi. È molto capo sto rico, che hai fatto qui? E mo, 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 mo. A famo che? Compa, chi? Ci manca tempo, rocca 9. Senti a me. Romano, che ero io in Pasqua, a disgraziata moglie mi fa stare io. Ma a me queste cose non me ne fanno, pago. Tengo già pronto il pesato. Ah! Giuzza, come? Ara dove? Ara re! Ara me! Ara fa! Ara fa! Ara faccia sua! Ce ne sono più preparati per la faccia mia! Carmine, grazie a chi sta carmata? Disgrazia! Ah. Ah, come cazzo. Carmata. Pure il suo mi faceva dire. Butta venire più prima. Vieni, dammi, dammi. Capo. Aspetta, aspetta che stai ferchi. Ah, te ferchi. Vai te, cara. No, no, stai qua, qua. Ora, Eh. io perché? Che voi si Pasqua benedetta e non ci che essere tanto affritto. Sì, che giù perché, che giù perché. Che io non ti ci faccio stare riunione. Che pa, che la che prima carro. Aspetta. Ora, Che giù perché. Ah, lì, basta che e non mi è perché. Ora, caro me, ero Pasqua. Ero pesaturo, tu mi giro, tu mi giro. Oh, aspetta. Io pesaturo, tu mi giro pesaturo. A questo fare. No, abbiamo studiato tanto buono. Compa, ci vuole per Tu tanto me la mia caccetta, chi una coppia castretta te portete. Gioia mia. Mo a settembre e mangiamo. Brava mamma, che c'hanno peta, vuc. Con una bella macarrone e una bella felli crastetta, allora che ne parrete a posto. E chi ci ha finisce per Con una questa bella ricotta tosta. Porta, porta. Mo se che Aspetta, te mangia pure a te. Aspettate e mi pieno un mozziconiello, che ogni volta che volete fare la tavola, vi una catena in spirito e vi portano 10.000. E che cosa? Guarda, Ci, guarda, compa, ci che cresce bello pure un fumo ancora qua. Via, Ma- via, via. Dai. Zic, zic, dați capul, noi. Oi. Beh. Non è che benefici prima. Ci, ci, ci. Ci che non posso roba cautelo. Mi, dammi. Perché quello vuole sanno piattello, ma non è chiuso, è finito, non è chiuso. Ma finito. Dai che tu ci vuoi fare. No, la brucioletta la vuoi sedere, però... E vieni mangia, E vedi che la mo! mangiamo noi. Ma, buon appetito. Buon appetito. Bomba. Oh, Ma appena per lì classe. Ah, facetemi mangiare, ci sono pure che là che stanno mangiando. Oi, pa. Oh. Pa, dopo che abbiamo finito di mangiare, ma fa sempre una canzone che si canta tu. Quando guarda, che cantava sempre in giacca si arcia e tutti i gente che divertimento che c'era, tutti che si affacciavano in un barcone di finestra. Tiene ragione. C'era un'armonia, pa. Ma dopo che finito fa cantava un'altra canzone che... E mo, chi ne sappia cantare? Su mafuca cantare. Ah, oh. Mia, una mentisa, no? Ma chi, giuro, volevo dire, tu e papà una bella canzonella. E sì, ne ci scusaci che tu sai cantare mio Ma chi marito. sono su sbagli che si fanno? E Sa chi non cantare era mio prima marito, tu ma fare, sai- capì? Che mia, un me ne merito. Ma, Compa, e bevo su. E capito. Che va, sta? vai via, via. Che sta? Come che sta? Lascia Che stare che mi sta? canta le Che sta? canzoni. Come? Che, cambia, cambia. Via tutto, Cambia, via. che mi dà la cucina, Sì. Guarda parla che mi dà la cucina. E finisce. Allora, che cosa è che Ha visto sempre la voce su. La voce mia. Non vale rimasto neanche. Ma è tutto fatto troppa rossa. Secondo me Ma sta- va sgrave. è Vera sta- Ril come sa È cafu, stata l'acqua, quella mala l'acqua. vicina che l'ha piccetta. Che Giuro, Caccia giuro che c'è. ti piango una disgrazia. Caccia c'è là. Ah, perché come stai? Ibe? C'è c'è. Oh, Qual è la fera? A numero 1 o a numero 2? A numero 2, quando sono ciuco. A numero 3, combe, il nostro cavallo di Ma ascolta, io non bottini di parto, battaglia, mi fa. A numero 3, Sì. un cavallo di battaglia. E qua che c'è? Quante canzoni conosci tu? Quella e basta. Non ti preoccupare. Yeah. Attacchiamo? Aspetta che viene a mamma. Aspetta allora che mi faccio un po' di cagare in Eh sì, perché fino a mo' Mamma! Ma! Ti hai bofere professore? No. Mani! Ma me la faccio sua. A cantare? Sì, che una cantare. Ci sono? Oh, a tempo, a tempo. Andiamo, eh? Pronto? Io vai e campo de fiore ninna d'amore, e campo de fiore ninna d'amore. Ehi! Io vai e fontanella. Ehi! Vieni a me. Dove stanno belle, campo dei fiori, ninna d'amore, e campo dei fiori, ninna d'amore. Ehi! Dove stanno le belle, la si lavare. Me! Ci giro mi lavoro, campo dei fiori, ninna d'amore, e campo dei fiori, ninna d'amore. Ci giro mi lavoro. Oh, e chi? Che accorciamo mentre perché mi va a fare che io giro i film e non ne caccio di che. Dammi qua. Che ti fanno gli i film e ti vanno portare a un manicomio. A ruspetteva ti hanno portato. A me? A te era anche un altro. A te ti chiuri di Da me, caccio. che ti vanno a chiudere il prezzo, sono molto pieno. Che Sono chi molto mo pieno. ci sta piano una Io pochino. dai, io sto già a capo. Oggi, Io mi canta io mi mille. la di. Io mi canta mille. Ma volete disgraziata che mi fa perdere sempre un... Ah, ma fa un Brutta! casino. Beh, ci per io me ne tacca sano. Vabbè, mo che maru buona buona. Ci te tu per sta stare a Guarda che sette. disgrazia, no. Ah, Mamma mia. bene, Mo me. cantavo, me mo una mamma Ma le caccio tu pure i maccaroni avanti. Ah. Va, Oh. io mi lecco che mi pare mi rubarco. Ho scende me scritto. Yeah, ma che io mi pare con come avruzzo. E poi vorremmo Che t'ha preso faccio come manco un'altra avruzzo. cosina. Come avruzzo ti ricevuto. Mamma mia. Ah. Drizziamo che. Ah. Aspetta, riassa. Eh, Ah, t'ha visto che nobile com'era che ti... Ma Oh, hanno cioccolato chissà di che sono zurau. e tu sei zubire il giorno che zurò. Hai conosciuto la cioccolata. Re, pare. Avessi capito da giorno che. E caviari. No, non è cosa la nostra. E tu già ti racconti la fatta, la fatta una mezza coi. Io mi ricordo presto. Su dove capato su come signore stamattina. Sta scupa, ave. Hai fatto già i 100 colori. Ah. Ah, via mamma sal. Ne ha fatto fatica me n'ha arruttata. Ah, Carmelina A pure. figurare. Congelasse niente, gli scupano tutti i re, se li faceva netta così. I due passavano a scopità, non si sentivano più né triule né malanno. Ah. Era sua, era via sua. Fa cuzzata a che per me. Ah, la figura che tu passi con la scopa. Ah, gente, mi fatta rimanere mannello. No. Perché usenica nuova, ci sono i razzi, grande scopatura. Ah, che buca ma guarda, che buca. Che buca Usai che sta pensando che la buca non era chiesa, mandando chissà. Era santa verità. Ma mentre tu non ti paghi da bocca state zitta. Dove rimane mannello, quando si A ti ti piamo la cantonetta, gente, tanto la fatta zicca che la semi 77. Ah, scupa, faceva fare mille colori. Che tu non colore solo conosci, quale colore conosci, ma Carmelo? Rus, quello Ruben. Andi. Briacone e burraccione conzurato. E sempre su bicchiere di vino mi mettete avanti, manco su un servizio. Ah, tu come gente tutto su Parlamento tu. Che chi me ne vei, quando ti finito chiamato? Ma mi ricordo per mangiare o per sentire il calendario rotto, eh? Se tu non gli fastidio, diciamo, che mi pesco e me ne vai. Che? O tu la tua, tu che fino a quando ti viene a uomo, che uomo che ti conzurava, che a me mi sento la faccia tagliare ogni volta che vedo la sbanduretta di moglie che la lascia in mezzo a mare. Alla povera come dolorosa. Ha capito? E chi? La sigla. E chi? E chi? E chi? Ah, ti finito questo parla mia. Ma perché non ti Reggiane sem bastas. A Però se non è... Chi stu che? Chi stu Si che? scerre ben A a che. Decian. Sta dicendo che se ne va e me se ne va. Mo E senti sempre che è buono su la fare con su figlia mangiata e con compagno su. Eh sì, i compagni miei alla sera, capito no? Tu, di fatti di miei, di compagni miei, onde andare tu c'è mischiera, capito? Ah, sai, se finiscitela questo parlamento, che mo a curti sul cogliere papè. Vedi che Va bene, va bene, va bene che sta giocando, va bene. Villa te che se ti faccio sapere. E che tu senza virre di Un Giorgio che postiere giù con la sempre una volta, Rit. Non mi stava raccogliendo proprio, era che... Sappiamo che cosa è successo in già sta che... Bus! E non ti risponde a E non può che cuio tu puoi avere aspettare. Sei pazzariete, È pronto? O mi faccio fare come un auto sentendo voi? Amo, ancora mentre piene, giù su Cavolo, gli hai fatto che te per te. Un paese, così mi hai fatto. Oggi, No. lo sai che pensi certe volte? Che chi è te? Siamo tutti i rosi per la stessa barca. Un paese, noi facciamo in questa maniera, dove? Tu in una maniera e chi in un'altra. No, sai come ci va a pensare? Ti un po' per ragione. Chi si che ha rovinato il paese? Con una cosa però. Con una cosa però. Che chi mi gira tutti che? Tu tutti i cantini. Me, pa. Bene t'assai. Cago, e cucinate una cosa speciale. Chi? Hai fatto su re che corce. Corce! Ah, Corce! Beh, Ma beh. come se ci avessi messo anche una corce di rangirata, io? Oh, il papuccio che si No, va via, va via. Corci di corci porca me Cata aiuto io, cata aiuto. Mani. Chi sanno che sono proprio i giri che la da se no c'è Ecco qua. Ecco qua. I beh. Fammi vedere. Ma su corci di porco, su! E che vuoi? Proprio quello che mi piace a me. Il signorino non gli piace. Sappia una cacciuola di chi sono me la ricordo proprio. Era rimasta alla cantina di Masciuccini. Oh, c'era rimasta una frittura di sarda reganetta che... Ah, dura. Sì. Ancora me la sento in ginasca. E perché ci sono rimasti? Ogni sarda, tanta che era. Tu sono disgraziato rameni Gesù Cristo. Te ne Ti hai sempre Te ne ragione. Hai capito? Tu a fra, tu tratti sempre malamente. Sì. Hai capito? No, te ne ragione. Perché un già di mano prima che esce a rubare un compagno che va a trovare? Carmine, per farmi un cattavo Ma che capito? rimangiare, che ci faccio per scegliere un mangiare. Non lo vedi come si è rinuto? Povero È fatto figlio. un mio se fa. Mamma mia, poverino. E che la ti abbirano tutti i coti, tutti Ah. i giardini, tutti i guaveni, tutti quando vuoi per... Bello bello. Ha detto su. quello ha detto quello piace. Che tu come non tu più. Bello bello. La prossima volta ci faccio vedere corti pure. Eh. Quando è vero Gesù Cristo il Pavo. Oh. Eh? Gesù Cristo il Papa. Tanto zitto, quando è vero Gesù Cristo il Papa. Saprà Gesù. Gesù Cristo il Papa. Ti jetti un barcone a te e allora. Ha capito? Suro. Ah. Che c'è? Che pollo di canto che su? Che voto? Che pollo di canto Pensate che che essere su? Pasca? Tu hai sbagliato mestiere. Sì. Bare, Tu non bare. avevi a fare un postino. Ah, tu come No, te... non hanno fatto i ricci, fa. Tu non avevi a fare un E postino. che avete fatto? Tu avevi a fare l'onorevole a Monte Cicrorio. Proprio ti fa grazie, va bene. Va per cane, Cane pure. Va per cane Che vuoi? Che state E che che ne state che? State che state Pasquale, che ne che? Ci, capito. Ci veramente Ma una rete contro piaceva, Nico! I colpi. Ma fa giovane! Comunque c'è detto che chi sta passando con me. Buon appetito. La santa è venuta qui. Pasca, vici, Pure a te, pure a te, Pasca. Venite a saita, venite a saita, Pasca. Pasca. Vuoi mangiare con noi, Pasca? Ha mangiato la casa tua, Pasca. I pure a corci, Pasca. Uru a surec, Pasca. Tu è pieno piatiele, Pasca. Tu ci vuoi un bicchiere, Pasca. Ti ci va corcare nuovo, Pasca! E più piangeme, Pasca. Ti bevi fine, Pasca! Ah, ma fate la tazza lì che Pasca. Ti bevevi birra, Pasca! Dove faccio l'acqua a capra? Oh! Ma voi ma venire con sto Pasca? Ma che ne carve? Un re! Pasca! E lasciato io lo voglio che state ingiuntando sto povero crocifisso. Sì. Eh. Ma sto Gesù Cristo, che ne che? Pasca! Ma questo Pasca! Bella a dire, sto gioio guagnino fatti. Un tena! A te! A te! Ah, luna ti. E che ti? Ma fatti. Ah, fatica te! Ferro barbiere, già barbari, i massima, ah, ci ti massima budino, te! E mo che buttini. Bella a dire. Vabbè, tu credi che non senti ni già. Te, te, come ha voluto, c'ha vergogna chi. Ma come sta? Bella a dire, è brutto che hai chiamato che io. Che ti farà a barbarocco, eh. Ah, barba mia. E che era morto forse. Oh beh! Ah, barba, la chiesa si fa suore morto. E che io, sogni viva. Te ne da giù! A tu che sei visto me con barone para barbarea si farava? Ma Un stata barbiere. passiamo, eh? Era un barbiere che deve venire a rubavazza. Ha capito? Ma lo sai che bere? Me ne ve. Cagoglia, visto? Che? Sta fa. E non ci piaceva. No, non piace, basta, per te. Si può passare. Cagoglia, visto Pasca. troppa gente importante. Sì. Ciao onorevole, barone e re, un povero postiere come a me. Che ci fai? Ah, figura ruba cavè, cicci. Appunto, con permesso. Mangia, Pasca. Perché mamma ci coach. E che tu vuoi mangiare? Beh, solo. Ah, facciamo sta va. E io rapire, eh. Ah, veramente? Non mi ci pera tanta volta. Pasca. Ah, Oh, yeah. Un dice per tanta no. A per arrivare pier con le tazze. E poi, un bello fruccello come a te, che pure che si mette hanno zinzo per non ci può dire con la barba longa. Sa, te ferca, te compare. Cambia una tua giella a te. Ma Essa. quella tua gialla c'era Pier. Ah, ma quale c'è Pier? Che lo giù promettere a tu. Resa. Io come? Certo che erano un parere ruscio, tu e marito, tu avete un parere ruscio che sicuro si trova sopra un precipizio, no? Tanta la faccia, tanta la ricetta, tanto c'è la rifinetta, ma ci faccio credere a quello che si chiama non si fa niente. Ehi, una tua giella, ma avete un Pasca! Chissà. Pasca! Sono tre giorni per fare. Zappuna, Pasca! Poi, to. Pascal sarà un mestiere, sarà un mestiere. Sono un d'amore che io. È bello guagni. Che sta genere mio? Che barbo. Oi, Pasca. Oh, yeah. Allora rimane parte. Passa meglio, ma ci fare pensare. Non era mai sordato un gioia proprio, ma nell'armi che ne che Ruan, Ruan. E chi può essere tutto insieme senza te? E poi che io non avevo, ma fortuna, no? Su che? Ho un avere un fratello. Sì, suora femmina. Sì, e su chi ma fortuna. Pasca! Ma ci sono giornate c'è lì su su. E c'è, e c'è, tutto E state, che se parla come sta parlando c'è pericolo a gunare la suetta. È bello giovane. Pasca! Sta attento. Io non puoi sapere. Ah. A tardi, man. A tardi, man. Fa buono, cosa ci cata. Già, Maria. Girti. Per me! E poi sappiamo, a domani mi mandano a me. E proprio ora che... Ma mi c'è un soldo ci, e mi era bravo te. Veramente. È venuto a parte con una rosetta frichigna, frichigna. Ma ha detto la vita, e detto, ah, buon viaggio. E quando arrivo, di che? Quando arrivo, scrive. E a me per tanto mi pedo un insulto. Oh, hai capito. Perché le altre volte sono raccolte fiscando, Girati là e fiscando, guardi che. cantando, cantando. Girati là e guardi che. Come porti i capelli, bella bionda. Da capelli. Tu li porti alla bella marinara. Tu li porti come l'onda in mezzo al mare. E che se ci va a fornire già non è. Hai capito, Peppe? Quindi c'era. Pasca, Oh yeah. papà, quello che vuol dire regista, quello che vuol cantare cantasse, io ti voglio, punto e basta. Brava Carmelina. A me, a Pasca, Ruan non sono niente, Pasca, e non me ne fai paura, Pasca. Ti aspetto 100 anni, Pasca. Il cuore mio va per te, Pasca. Pasca. Però c'era una parola, Pasca. Sì, c'è lì, spagnolo. Mo che sul luogo, su la tua, c'è sempre Carmelina, Carmelina, Pasca. Giù cuore tua c'è sempre Carmelina, Carmelina, Pasca. In di pensiero tua c'è sempre Carmelina, Carmelina, Pasca. Il cuore tuo, Pasca, invece fai boom tu boom, fai Pasca, Carmelina, Carmelina, Pasca. Ma che sei quando va lì, che bei mere bei, Pasca? Che là, su questa secca senza sapone che madre. E che come te potete passare per che posso pensare tante sgazie? Io, un nome tu, ma schizzava ogni rucco. Sì. Ma no che non ci sono normale, ma è fretta fuoco. Puoi fare lì ciuccia, lo stesso. Pasca, vedi se mi avesse a bruciare pure a me. State zitta te. Ah, finito, Pasca. No, ma che... Bravo. Madre Pasqua. Va, servito. Va, oh, oh, oh. Ah, quando è venuto bello caro Faviccio. Però, se me ne c'è la vecchia che tiene, Pasca. E allarmatura. Ma visto come ha fatto? Ha fatto Ma ha fatto viscio viscio a minicelli vacca. Mo sì che il principe azzurro che è pronto. Risa, Oh, il cavallo che è sotto. ma va a rozzo che tu eri a tempo, tu eri un cavallo. Allora meglio. Un cavallo. Va. Io stavolta era per la puttana muccia. Pasca, Ah, buona giornata. ti accompagni, No, Pasca? non va Ah, tu hai accompagnato in Spagna su per Papaion. Veramente, Pasca. Ah, bel quaciariello che A garbeti che mane, Magnifico. un serute. Tutto a Ma c'è sto male spuggetto surdati mio. Ruavo, che state che sei il papà? Come deve essere parte? Parte la ri, sta scurdè. Tu ogni volta che mi da Pasquale, mi serve una facata. Pare, E sono Pasquale ancora, sono papà loro che ne A regina curre, che ne sa, ci ya pare. Ma un né regina né un re, che era un padrone racche. Buonasera, mi dovete scusare se sono venuto a sto orario. Ci fosse a Cecile? Ron Arturo mi, è tutta una volta, è che è una che t'ha cacciato anche un numero, t'ha meritato anche a properi, t'ha meritato anche un malato. E io ancora ti passerò un mese e io mi pago la fritta. No, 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 per amore di Dio, niente di tutto questo. A Macardini trovasse sempre gente brava, onesta e pagatore. Come Oi, ma sta parlando in un, ma la conosciuto? Ha sbagliato casa forse. E soprattutto, che si fanno sempre a fare ora, un pane mai qua un forno coccia. Gli sogni passati, che era una parola a Cecile. Ah, Ah, Cecile, c'è, Carmine, vai chiama a parte. E mi chiamate per favore. Assettato, favorito, favorito, assettato. Grazie. Vou faccio un caffè, a granito un bicchiere di peretti che hai sì. fatto con me miei. Vi ci mangiate una pastinella, un combettiello, una tour de will, una caramelluzza. E che state a fare la prima comunione qui? Va a pigliare la bottiglia di cunotto per piacere. Io non voglio sto conauto, io voglio una bella aranciatella fresca. Mamma, è busseria che ti pena, gazzosa o una limone? Io voglio una birra fresca, eh. La voglio la raffa, quella che c'è già già La gazzosa non me la me, che non se mi fria lo sangue. Ronald, a me ma scusa. Cicci, io avrei fretta, Cicci. Che può fare, Ronald? Qualsiasi cosa basta che non sbrighiamo. Sì, accomodisci, accomodisci. Grazie. Dicimi, Ronald, che è successo? Fissaria, Cicci. Sono a 3 mesi coi. 3 mesi coi? Che stai aspettando? Una raccomandata dalla Francia. E precisamente i San Germain si è preso. Se si è preso vuol dire che si è preso. Che ci posso fare chi? Ronald, a me ma scusa. No, il è partito e che non si trova? Allora si è preso a che? Ma che mi sta facendo ridere, Cicci? Un paese che è preso. Oh, che c'è lui si è preso un paese. E che c'è stato l'alluvione, non terremo? E che ci entriamo noi, ma Non ci ha perso nulla, stanno tutti Ah, Maronna, buoni. Maronna, che si preso. Sai, Gennaro, via Attila, questi bisogna in pressa, in pressa, che sei preso. Va buono, va sempre stare. Che paura però, Ronald. Cicci. Le pantache. Cicci, andiamo a noi. Io stavo stato parlando di una cosa molto importante. Però mi farà un piacere, avessimo che essere su su. Non ti preoccupare. Oh. Voi una tenente di ferro stamattina. Ah, scugiata che... Che tavolo tagliera, che pa. Carmine, vieni con me, che io mi addono come Bruzzi 13 puzzi che la fanno botella su. Le sono i ruani, se le sono nette, tutta una volta. Quattro rienti e due cani. E la fatti colorire, le mani noi mi mangiamo. Caie. Capre, capre, A buona giornata. A buona giornata. Buona, Ehi, Oh, ma dove state io? le... Era meno vacante, io te le. Io ci pido un cubi caffè, un pacchi pastini, rua casa cavallo, una fella canna, vedete che c'è di aprire qui. Ma che sto... Pirchia disgrazie. Che sono cose che mi bighi? Tu parli con Don Arturo. Sì, Don sì. Arturo. E la qui chiama Pia. A buona Ah, buona- a buona giornata. Per l'affitto state tranquilli. Cicci, ma mo pure tu ci vendi io me ne Eh sì, che hai ferro a parte, se no quando se ne viene che si che. Allora, Ronald. Cicci. Andiamo a me. Ma ricordi che la cosa? Oi Ronald. Sta parlando di quella cosa che riguardasse a frate Giampaolo. Proprio i frati. Ah, ma Quella sì. cosa, come io stavo accennato, avessimo fare così. Oi Ronald. Ma se sta cosa la facciamo così, pure pensate così, non è così. Cicci, è così, era così a fare diventare. A così ci posso dire? Sempre con l'aiuto tutto. Sì, come ce n'è problema? Ma così ci posso dire? A così ricco, Cicci. Ma raccomando, con si cose come la Ma conserva. se non rimaniamo a così, a così rimaniamo. Allora Ronald, per stai più tranquillo, non per me, eh. Ma come rimaniamo, Ronald? A così, Cicci. Magnifico, Ronald. La frate mi ci tiene a sé a sto fatto. Va bene, Ronald. Io adesso vado via, eh. Mi raccomando, Cicci. Ronald, Ah, Santa Giornata, eh? Una parola avevo, Ronald, tu me. Era Ronald Sari fa stare tranquillo. Per No, ci pensi che io, Per stare Ronald. tranquillo, eh. Ci pensi che io, Ah, Ronald. buona giornata di nuovo, eh. Ronald, arrivederci. Mo. Ah, che fatica, che fatica. Sono a 35 anni che stai girando un paese così, ui, i su per sud. Po, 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 po. Me mi sono capitato così questa mano. Ma ricordo la prima volta quando mi hanno impiegato. Ah. Signor Francesco Boll, presento. Lei da oggi fa parte dei PT. Ah, mia PT. Mi credevo che era una mava parola. Poi dopo me non muovo che con il tempo hai capito che vuoi dire. Ah, ma no. Tu che ne sta parlando, Cicci? Di chi? Parla solo. Niente, mi ha ricordato tante fatte, tante cose. Ma... Posso trasere o te ne subito? Dove però? A parte il fatto che soggetto a sud. Eh? Un disturbo, mi stare un anno a 10 anni, e quando marito ti sei venuto a cambiare a casa mia. Ma boh! Tieni ragione, fratello mio, ma la colpa non è che da me. È di che lui ha detto quelli canati. I mariti ti può dire. E se i mariti mi canati, ti chi lo mortacci si cuono ammazzare più presto con i cari Eh, mo me. sentiamo un'altra volta. Tutti Sì. quelli ci colpano disgrazie di me. Non le fatte me mancare niente al quartariere, le fatte sempre a serba. Hai fatto ieri sempre coronzone bianco come zinni neve, allo spacchetto. Le purtate onore e rispetto. Sì, questo Tanno e mo, a Rucchianchise. E chi che fa? Che fa? Ma venuto come a Gesù Cristo per 30 denari. Ma rubete, giusto, giusto, 30.000, mila lire, che chiama via, guadagnete, curisururi, la fronte mia. E se ne abbassete, se ne abbassete, uchini virme, disgraziete. E se ne abbassete, se ne abbassete, uchini virme, disgraziete. Che mo mi faccio pure a me, mo. Non nascondete che mo se ne giù, dove mo se ne giù. E l'hai scontato. Ah, che ma mo mi fai tutta la processione, mo. Ah, che? Eh? Erai scontato, erai scontato, ma quello come mi ha visto ha buttato la faccina già menzina e se ne è fugato in giù. Siamo per fisso. Tutti i voti che sconto mi fai sempre sto magistero. Normale. Manco io ne chisto. Mi scordo che mio marito e ha dovuto ci rimane fritto sono Ari, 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 ah, mo sì. Pare che premendese tutto la musica di battente, che non vuoi pensare, sono passati già i battenti. Sì, sono passati. No, mamma, cazzo dolorosa, aiuta a girare i sburchi. Le pietre non belle insurte, e poi hanno portato con la musica a morte. Ah, chi stai Buon maestro, E che come? malato. Buon maestro, come E tu doloroso. stai con Sono stato come Abruzzi ci ricevuti, e l'ha fatto il colorino, tu vuoi mangiare con il capro capro. Io dopo mi mangio, che così mi c'è addolcisce la bocca, dopo che lo lancio, tu che beleno, che mi piace sempre per amore frate. Per amore frate. Chi però una referenza ai vera, posso dire. Sì, c'è. Chi lo sa che l'igni che era tizia, con... Però, posso dire, io ci ho ragione, e ci ho sempre torto. Tu sei un uomo come è fatto, quando si raccoglie specialmente la notte. Ho fatto anche una cerimonia, non sai come sono lui. Ma tu ti ci faccio per esempio con tu cataracchetta. E sta zitta, sta zitta, ma che ne vuoi fare? Che sono fatti rivolgere, se te ne ero toccato. Che tu vuoi vivere? Lei c'è un bel certo che frate. Pure chi sta dicendo? O tu che taracchetta mi menteva perché ogni volta che mi raccoglieva, che si raccoglieva anzi che si raccoglieva quello, che per me era scena. Sì, Già sì. a casa mia c'era sempre una scena fezia. Me ne ha rotto piatte, bicchiere, lima, pigneta, buchele. Ne fatti chianto quando mi ha fatto regge, che lo servizio di tazzanelli del caffè che mi aveva regalato la mamma. E chi mo va dicendo che l'hai fatta me in un gioco e una cerimonia. Oh padrone, era chiesa, ma detto tre giorni tempo, e troppo, me ne caccia, e chi a dove mi sbatta la faccia, mi sono rimasto soli soldi, ciancattere, Lucchi bene. E tu, che ci fai a casa mia? Un mio che va coordinato un po' che villeggiatura che è venuto in luogo a cangiamento di aria. A casa tua ormai è diventata un albergo. Un mio, come non comincia a coordinare a sta faccia disgraziata. Un può capire quando vuoi più. A finire venire a dare fastidio alla brava gente tutti i giorni. Tra me e te, i ponti, su rotto, un può capire, i ponti, su rotte. Mo ti fa sapere chi è quello che ti rompe. Non mi non vedi che c'è una pistola. Non mi una pistola che c'è una pistola. Ah, tu non mi una scopetta che c'è una scopetta. E quante cose, e mi dice quello che stava più prima. Sta La commedia che ti ha fatto cogliere. È stata l'ultima scena che ti ha potuto fare già a casa mia. No? Stiamo a La pazienza sta a un limite. E voi sai quando votate superate il limite? Ah? No, stiamo ballando. Ha capito? Vabbè. La colpa è da me. E può stare che da mia. Allora hai parlato nuovamente un'altra volta. Eh, che da mia lui! Roccaci, roccaci, che stasera per una recessione. Se no quando è vero che mi chiama Franco Bollo, mi metto una postupetta e ti faccio un burro E a quella. caspita! Ha capito? Muoviti a tiro, tu te ne hai insieme a Muovi, mujer. mamma, Muoviti, uè. dai. Sì. Mannate ieri. Mannate ieri, te ne da giù, già, faceva, ma c'è. Giuro. Te ne da giù che ne state spruppando vive, mannate ieri. È breve Carmelone, è breve. T'ha già scordato tutti i regali che ti ha fatto il suo rock, eh? Chiama le regale, c'è così conti in giareccian. Nei bori tagunagulo, ti dico tutta navo. Nurukait, na petenisse nu cercait. A catetara bangarelli petenet. Cachillo, non la manca fa paghetta che le da regalette per l'armi di morti. Ha E fatto mi ci ha pure. contentato a me. Ove chi? Chi sarà con Berma che in già sta a casa? Non sono stata mai aggradita. Ha capito? Ha te fatto sempre roa faccia come pop... Oh! Perché c'è com'è? Com'è? È perché uno sa bene. L'ospite è come un pesce dopo 3 giorni puzza. Ma? È gay. Sono a 1200 mesi che mi sento pananasca, capito? Va bene, va bene, va bene. Una parla più, una parla più. Fammi fare roa conto. 3 di 13, 39. Cacciane 13, cacciane 16, 13 e 9. Cicci, quando è che ne rimane? E mo è tipo fatti me. Però state attento al risto. Vabbè, ti faccio abbassare ne me. Sì, faccia il pa. Su stick. Allora, come detto, C'è di giro. 3 di 10, allora. Kill, man, kill. Fanno... Quando aspetta, 13, allora 13, 13, 33, no, 13 meno 13, quando arrivi? 3 di 13, ah, vabbè, allora, allora, kill, meno kill, scrivo 3, Scrivo 3. e poi, scrivo 3 e porta qua. Porto qua. Allora, porta qua. No, 4, 1, 1. Allora, 16 meno 9, 17, 18, 19 e 20. Ne giù 4, calma me, meno a 4 allora. Portane giù qua. Pronti Meno a qua. Allora, come aveva detto, 3, 4 meno 3, Good! Oh! Ah, ma... C'è imbarazzo molto. Eh, che rurito, ci stava ciacciariando. A dove è rimasto? Ero io che te ne vedo. Ah, Eh! Me ne vai presto, Cicci. Bene, mi... Sono a Maculata che a Santa Lucia. Ah, sì. Ma sono a Natale che a Santo Ma, Stefano. te, Eh! Sono a Capodanno Ma lascia, che a la Befania. Eh. sì. O più tardi, ma proprio più tardi a mezz'ora. Ah, allora ci A vuole Santo un Rocco. Ma, Ci vuole un anno. ci vuole un anno. Mo cogli zinzolo me e me ne vai a casa. Stanno compleanno, vuoi a prendere a casa mia. Oh, io con un ragionamento rotto fa dritto come un protone nevano. Questo, di questa maniera. Un ve mai nasce, mai. Anche una scesa c'è la verso, non ti marmurcini i biere. Ma capite a me? Pure c'è col solo che sono io. Oggi, ma che stare ci? Ma che bene a dire su Crotone Milano, a Scin, Ripier, che bene a dire? Ma tu faccio sentire che tu stanno compleanno, un fanazzo più piccolo. Proprio massimo, senta. Massimo, massimo, massimo. Sentite? Che te ne avessi dire che era vivere a Macue. A così. Eh! Tu non ci puoi la buttare tu. E chi non ci puoi la buttare me. Ha sentito la sentenza Ha di capito? giudice, no che c'è? America che è finita, sta raccogliere a Mazzone. Tu a fare l'uomo in chiesa, come chi fa la femmina in chiesa. Scosto non ce ne sono più, né per te e né per me. Eh. Mi oppongo, vostro onore. Chi era chiesa mi ci raccoglie. Eh. Però, la qui presento mia moglie, Sì. ma di cercare più i 30.000 lire. Mi dà per bene! Chi mi tira bene? Ah, chi, chi? Caso no, chi in luogo, non me ne vai manca per cannone. Obiezione respinta. Ah, così che la Chi cerca di recessione... tu Iuri. Ah, un giudice ha detto che la recessione che di sta maniera è accusata che essere. Basta, Mi dà perché? per bene! Un'altra volta. Oh, chi, chi? Eh. Chi Ah, va. 30.000 lire li cerca meglio. Bravo. Che faccio? Faccio un conto che fatto un punto. A quella Madonna. Faccio la mosca e mi sarà parola rupetto tutto. Vedi per bene, vedi per bene. Ara scucchetti la mezzanotte. I ravioli la maculetta. Sì. Ha che essere un giulietto curchetto con me. Va bene. Che se no mi rivento come una capa brigata. Ehi. Mi vengo sa che fa tu una tu. Brava. Qua mi terra e troppo gioco pure a rupallone. E sparto pure ci cerco pure i gendarmi. Mi sono spiegato buono, no che c'è. Ah per bene, ah per bene. E non me ne vedo. Ha messo tutta per bene. Tutto è messo, Sicuro? tutto, uè. Scancella e getta sta cosa. Eh, Continua la casa boccia. Forza! Vieni. Come? Oh. Ma era lei. Ah. Vattene a questa moglie. State buono. State buona con me. Ah, Che è? Cicci, e che non se ne va? Cicci. Che c'è? Che è? Questi film. Dai, sempre riti, oggi. Sentami. Gira, gira, gira. Su tutti stessi. Ah, meglio. Van perché te la chiamano un caporale. Ma mo deve come moglie. Espresso su mus. E che fate una coperta, una muttita, come che? Oggi, sentami. Mi fa sentire un tocco che t'ha. Mo te ne metto tocchi che te roba che come fa? Che sburriamo un po'. A sapere che la canzone che fa. Torero, torero. Eh? No, il muovo sputa. Io ci farò un torero lì. Vieni, vieni che ti faccio fare un torero a te che faccio un torero. Vieni. Ieti, sta. Vieni che poverino che non farò un torero. Mamma mia, quando La se ne moglie era viene? convinta, un marito lei. Ma che faccio un punticelli fatti voi. Che gero iur senza zambagione. Che ganno cuozzi senza vallone. Che ganno a casa senza portone. Che era amore senza zambagione, tu figli c'è, quando se ne è giunto barbiere si piglia, un minuto c'è un punto a una fariglia. Furta a un quattro di parte, guarda, guarda, come erano. Che botte? Ma, Andis, Che che è? botte? Mamma mia che venuto Pasquale mia, che patuto che come era rapper era Pasquale mia. Mamma mia, mi stanno manica, non ce la faccio più. Ma, vieni pure tu, via. E beh, me ne stai a rapire, sta Mamma mia che squattetta Pasquale. che... Che malano da zuppe! Un è Pasquale, e chi sta qua? Buonasera, Zarsa. E sono proprio a Musserì. E non mi ha conosciuta. Veramente, signore, ma ti pietà sprovvista? No. Ma, Zarsa, alla cavallerizza. Lascia che l'inverno. Ah, moglie, questo non gruangolo. A dove io sempre come me a Piero Fresca. E ne mandavate le fresche. E ne contavate fatte fatterielle. E Ghia stava sempre come Mircolo in mezzo alla settimana. E busseria che mi riceve sempre. Nele, ve, vado con Antonetti una pitta e fatene una tartina. E Ghia non ci voleva dire me. E busseria che ti mentevo come una tigre e mi diceva Maiere, che mia amore serve a tartina. Basta, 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 basta. Eh? Tu sei non ti sparacciato. Oh, che ti va venire una buona tira, mamma, ti è fatta braccio. E fatto masere, quando ha contenti. Era sei, tu sei, Ma sai, grazie, Teresa, quando sono gentile. L'anno passato Mi sono fatta una bella giovane. Ah, grazie, Teresa, grazie, grazie. E dici, ma come ti ci trovi, Luca? Come? Ah, ma sei proprio sopra Busseria. Sì. Sì. Su ti tegna come Abruzzo, su tegna figli, come era me. Ma che ne è? Come? Non va niente girato? No. Cioè, ma mi viene sempre trovare la fatica. E quando mi viene sì, o nascondiamo per la via, perché certe volte nascondiamo per la via. Però se mi viene anche una mattina, poverino, lo zio Rocco, mi viene la fatica. E me ne conto fatte fatterie. Rocco Frate. E quando che spertosa. Quanto che è galante! Sei bravo. Mamma mia, e quanto che è gentile! Ma guarda, è una cosa che non posso chiudere la bocca. Oh, signore, e quello solo queste cose c'è, le sa fare. E poi sa che te, non contavano, che avrei questa bella giovanella tutti i mattini. Usiamo se ci accorgiamo, signore, con lupo, per dare un pelo, ma non un vizio. Oh, Sarisa, ma scusa se ti faccio questa domanda, ma Eh. sta giovanella che ti sta arrabbando nel dentro te figlia, che come parla, come si muove, mi perde tutta la bussiglia quando viene l'età su, che è proprio una piparella che... Sta giovanella, sta paparella che sta dicendo, sì, che è figlio, e si chiama Carmelina. Mamma mia, Carmelina mia, ma scusa, ma perdone, Eh, no. che era gioia che mi sta mamma ti rompe tant'anni, mi pure scordati di salutare, fatti Eh abbracciare, no, fatti eh abbracciare. No, noi, signore, non te ne pieri, sta male pensiero. Lascia circo, si abbraccia e bacia, e bacia e abbraccia. Come sa, sa che per me tu si trova. E te lo la forza, Carmelina. No, ma per come un carrocciolo. Signore, ma ti posso fare una domanda a una persona? Sì, Ma come che no? mestiere fai vostro? Come? E non si vede? Eh? Girati che? Tutto, tutto, tutto. Girati là. Fai una cacciavoti che? No. No, sono caposala nel reparto maternità. Yeah, quando ci vuole dire che fa infermiera, signore? Ah, infermiera. È qui che ti sbagli, Carmelì. A sapere che tra me e un'infermiera generica, come tu la chiami, c'è rumeri immense. Io, Ninetta Sparatrappi, adesso lavoro qui in paese, perché se no per 10 anni ho lavorato fuori, E a dove, all'estero. All'estero? Ah, E a dove, a alle- dove? a Cosenza. Ah. Io vado lontano. E regirete mezzo mondo. Il povera che, il le, sutta, sopra, ghingia, fuori. E l'ultimo 6 anni della vita mia sono stati quelli più disgraziati. Povera figlia. Pensa che la mattina mi trovavo a retro. A retro? Ah, A retro. a mezzogiorno, a Besignella. Oh. A sera, a Luzzi. E ora che, su, sai come mi raccoglieva? Stozza, stozza. Come pu- come E qua. Ah, oh, sai, tu te ne sempre con le sputtere. Ma chi mi raccoglieva stremata. E chi si prova a dire? Stremata. Povera ah. Però un vantaggio c'è stato. Mi sono specializzata in punture. E ora sono sulla bocca di tutti. Eh. Ninetta i sparatrappi fa le inizioni senza strappi. Ah. E sapete bisogno? Cioccolato con curuvetti da scopa, che io una volta scendo. E va faccia inizione. Mo però zara sa, ma perdonare, ma io me ne ieri che tegni tanto caffè. Mi ha fatto piacere Pure che a te me, visto. Nino. Ma andate forte, che poi vedremo ne Salu- salutami là come rimamma. Ah, c'è di salute. Ma campa ancora? Non campa. Ah, no. Ma perché giovane, No, ma... voglio tra no, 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 non posso dire. Ah, Ah, nonna no, che è morta. Ah. E mantenuto forte pure a tu, Carmele. Ah, buona serata. Che buona vedere. E su salute sgraziata avete fare a mia Carmelina Ballo. Dice- E sare sapete senza se la tua carrazza. Mi duate caccetta stava a mene di parturendo con parturisce meglio. Che per sembrare a fare una caccia in zio. Eh. Ci ha messo 16 anni era girato tutto il mondo. Ma per l'armi di morto non me ne facete sentire queste chiacchiere e parole. E per piacere. E tu appressarilla, Ah. Fanate che sbambuni bucca la mamma, sa. E fanate che fa sbuni bucca per tenda, te butta la figlia. Tiene ragione, ma e mo sai che ti Che ci dico? Che inizio Si face sarilla. Si face sarilla, Che non che nuova. ha bisogno. Grazie a Dio stiamo buoni, Ah, siamo vero. belli, È cicine vero, e cicine e gagliardi. gagliardi, E è mo, vero, ma è mamma vero. mia, a me che scupa, Eh, che hai scupa, scoperto che sta che morta dici, chiesa. tabe. Che m'ha venuta picciera a Sciò. casa a me. Sciò. Mi voglio dire una Sciò. cena. Vuoi gira sempre come a pecora china e l'ugno numero quando va a fare. E non ti da appunto. Che con una zicchi pazienza, un giorno giorno, no, mamma, no. da mindere la jastemera Sì. e tanto t'arrendere quando avrà stenne certa. A dire magari e non sa- e non sa da puttana a me, a me, a chi da puttana pure pure a sui padri. Non sa da puntare me, tante che dire cremani, aspettavo, aspettavo, ma c'ha di dire Giulietta, no fa l'inizio. Ci, ci, tu non ragione, ma e chi la si può arraggiare tutti i mezzi giorni. Tutti. Cacci. Oi ma, Oh, aveva detto che ci yemna scritto, che non c'è no. Ah, tu Che come si bruci, coglie vieni, allora vieni. non fa con giorno, Vieni, non vieni, farà vieni, niente. vieni. Yema moglie. Ma. Era un cappiello mio dopo che? Ma forse è rimasto già a camera di Ma rischio già a camera di che mi va cu. Tu mi non è rimasto. Risa! Carmi! Ma. Una parte chissà come bru, come bruzza, come bruzza, che io poi meglio te con te Ah, non disgrazia. parla Ti sono senta, Ferruccio ci prima ma te. Te con te. Buongiorno, buongiorno. Risa! Vieni, Te con te vieni. non fate. Aspetta che mi sta chiamando. Aspetta, Risa! aspetta. Come bruzza, stata Eh, buongiorno, buongiorno. Doggy doggy campane. Che ti posso sciogliere in culo la campana di Santa Maria. Che malane, Che è sì. più rossa, vedi? Che Guarda lì, guarda lì. Lei due. Che, cicchetanetta, Ah. che, ah, che c'è che? Un capile, Eh, beh. che c'è scritto che? Nu, e ma che bu? Nu. Nu, eh. Nu, sai che vuol dire nu? Ci, che ti capo vuoi? Ma che Nu. vado ma na Nu vuol dire nettezza urbana e chi secondo la capafrancia era tu e dango un altro. Faccio scopatore chi? Hai capito? Vuoi vedere che quello sono con i frati mi sta battendo quando aiuto a fare che invece si mette un cappello su, sempre sul cappello tuo. Rida, rida. Con chi si sono 27 o 28 volte che mi sta facendo? Ha capito? Vero, vero che ragno ti abbia fatto, vero. Ma che ha fatto che senza capire? Se che te ne meglio? carriere, tu eri Tanto la figura non fissa, la faccia che... Proprio così. Proprio così che appena il direttore di Trebesacci, il direttore di Trebesacci. Tutto con un cappello, francobollo, niente. Eh? Ma niente, ma vero che se si c'ha ieri senza che vero che suo povero crocifisso di frate. Proprio crocifisso di frate. Oh! Oh! Oh, è meglio che me ne vesti, no? T'ammazzo, t'ammazzo, perché c'è una disgraziata che cominciare chi, che cominciare chi. State buoni, beh, beh. Ma, Oh. se ne aiuta papà. Se, se ne aiuta Zarami. Cos'è che te ne? Che mi dici? Va, va a ruotare i Pascal meglio. A ruotare sappiamo, se Mo, sai che papà? Ci va tocca allora a me. Eh no, no, ma è da. Non sai quella che avremmo che mi mandate. Allora, piano già. Ti amo e ti adoro come la salsa del pumarolo. Carmelina bella, tu su cuore ghia cappella. Oh. Quando la sera picciarera, la samenta navigare. E stanotte un piero suon, un spagner che fate giorno. Il tuo Pasquale. Pasquale, Pasquale, so dolce tu come. Però non si vuole bene a me, Pasquale, questa è già su una lettera che ti scrive. E se ne esce sempre questo bravo white, frese, grazie e pomaro. Oi ma, ma non è che uscire mi senta mica l'umanade, che andiamo a sposare Pasquale, che andiamo a sposare Pasquale, un discordere che andiamo a sposare Pasquale, e chi se ne esce, la samenta navigare. A me è fatto un quadrello, oi ma. Non è che più vizi di marinere, che promettono, promettono, e poi all'ultimo mi fanno rimanere come l'artificio sparato. Se permettisse che le vesci pistandina a qualsiasi portimere si trova. Oh, quando ne va Ti pensando, faccio perché guardare. ci faccio il mano rurit. Ma mo, quando, Ma come ti ha di fare capire che quello ti va bene? Tu scrivi sempre queste nobili belle parole, ma la forza ti ha di dire che ti vuoi sposare. E se tu dici a quel bravo letto, una è la stessa cosa. Oi mamma che stai sempre curare che panna vorto che un voglio pasca. Ah, Oi ma, ah, mo ci manda una zicca duco. ma tu vuoi ir? A due come. Vuoi ir a due con me? Ci vuole il pruzzo. E bene pure che... Andiamo che a questa parte un parlamento di voi che è rimasto a mezzo, dice che... Che che ha detto che ha figli in doni pucciaturi, se ne è finito con come Siberia, ma giù come... Vieni, vieni. Ah, aspetta che mi imbindava, vai, sta Oh, vieni. Mi era imbindava nel rametava. Andiamo, vieni, andiamo a sentire, Ma andiamo forse giù che ce la faccia come... aprire così scatta la Yeah. figlia. Ah! Ah! Ai, Upi! Upi! Non posso appoggiare! Ah! Monsieur, Oh. madame, mademoiselle, fuite! Accourez à moi! Il y a un ferrit! Mademoiselle, avvenite, chicca! Giambo, Oui, Rocco? ci porto un po' caro barcone. Che mi manca là. Oui, Rocco. Vedo se je mets dans le balcon. Eh? Va buono. Ah. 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 À moi, Rocco. Ah. Che c'è? Ah! Upi! Mademoiselle! Oh! Upi! Ma che è successo? Ah! Ma che è successo? Che è successo? Oh, Zuro, ma perché te lamenti come un cane pietà per te? Anzi, accanto ne. Ah! Ma la nuova mia, ma che ti è successo? Eh, successo che ne che? Je suis Jean-Paul Pompadour. Scommettre que vous êtes Carmelina, la jeune fille de Monsieur Chichobolo. Comme ça va? Comme ça va? Ma tu hai gusciuto chi sto, Zuro? Io sono avuto ambressa ambressa in laringe, credendo che passava un capo lei, e che mi ha fatto giù, non ciung e non scili. Ma che ti è successo, se posso sapere? Una corcia, Carmine. Non è rame da corci per a gammirone. Che prima non hai visto. Eh. Io dopo che sono caduta hai visto. E tutto perché? Per me giusto su un rame da capello. Ma dammi su capelli papè, oi Zuro. Per fortuna sua, mi trovavo a passare di là per caso. Cazzo. E vit vit, prima lo sollevè e appresso me lo son gullengù Gu. sulla spalla gauche. Cosci. Oi, ma che si dice chi tu? Ma che gusciuto pace? E quando mal parola ti tingiano mezzo menu? Cazzo, cosci, cosci, cazzo. Fortuna su con gemma me sono faccia per la vita. E la sai era mamma te senta mia, come ti stava dicendo, a prima fuga, come ne accorto. Io dopo primo quarto, e cominciato a mi sentire che fa veggia, veggia, veggia. E ne pensate merito, oi, possibile che hanno quarto di vino, ti già chiamato in giù Invece, oi, Carmine, era quello nel rame di cappello che mi girava anche per capo come se fosse una giostra. Ma se cattiva largo, no, visto che che pisazziere che te ne papè. Ah, Qua con me la mia con Maurizio Caraviglia. E tu che fai lui? E manco cosa che ti ha fatto che? Yeah, ma un tornacato che facci panatas mi spatete che fa. È caduto, È Paolo. caduto. Hanno avuto portare con l'autovolanza. Excusez-moi, excusez-moi. L'autovolance non è arrivée nemmeno avec les couleurs de Pasques. È stato moi che si lengu lengu e la porté appena appena all'ospedale. Dopo è arrivata l'autoambulance, ma dopo, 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 eh? Oh, io mi hai fatto male, la pupa di volanza e panattas, mo! Ma posso che ne so? Pardon, madame, je suis Jean-Paul Pompadour. Scommettre que vous êtes la femme de Monsieur Chichobolo? Alors vous êtes la femme e Carmela è la petite. Sì, io sono la femmina, e chi l'ha appetito? Fuocomi! E che non sono venuto a finire? E dicimi tu, e come ha fatto, e come è giunto, e come stai, ha vinto, ha preso, è giunto per parte, che malato è successo? Ah, terra mata che te vi, ma possibile che per avere una pochi crediti di te, mi raccogliere la chiesa, cura che Gimeno che sei dato tu, no? E chi sta per niente chi? Povero figlio. Eh, Sarru, ma mo, se posso sapere che ti ha rotto? Ne ha rotto una gamba? No, nu carcan, no, Ti ha rotto la chiave no, cu quale rupi? no, Ma se posso sapere che malanno ti ha rotto? Uirti. Oh, ieri ti ruosse! No, Che le vicino ruas? no, Che le mie! no, Allora quello, su. Uirti. E che te va bene, la E tu gente? per non mamma, ieri ti e li pure per terilla! Ah, mi sono vuoto tutto sto vicinanza! Mamma mia, che E la mia paura. figlia me ne ha fatto per stupante! E tu, poi la fate che ne carme con più due rimoni, e che ti pongo un lero rimoni grande disgraziato così raro. Excusez encore, madame, excusez encore. Ma quello che se lengu lengu è stato sempre moi. Le non si pire, ne sente pas. Je ha fatto lo masse tanto. On se parle, ma représente. Beaucoup. E chi che è? Signore come ti chiami? Che mia soffitta mi farà acqua a me, mi roba la soffitta. A me mi va a essere ieri tutto sto bravo petto, che una vostra giocare mica sto che se no io ci metto niente, a m'arraggiare che. E ne ramete che te veia grande disgraziata consuravo te. Yastima, yastima, tanto, yastima, yastima tu, come cogliono. Meno male che stamattina ci ho prima a Santa Giampaolo. C'est moi. Ah, e dopo un ospedale ci ho a Santa Nenetta, che si è fatta in quattro per me. E che non arrivate in quell'ospedale. Per me era mascolo, per me era femmina, monaca, privata e fredda, va bene, bombole d'ossigeno, seggia a rotella, mira che primario. Era lui, pure il dottore Loss. È vero, è vero. Comme è vero che je regarde toi, Carmela. Po, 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 che ne arriva tu presidente della Repubblica? Ma facite meglio a sbarangare porte e portone, che per dire e se ne ieri, a puzzi tutti si parla che sta tricendo, ci vuole meno menasse meno. Ma mo dice ma a me, i roppo tutto questo esercito di gente che garra, veta, birra, barullo, che bagna che si era fatta male, eh? Che ti hanno assegnato? Che medicina ti hanno detto? Il dottore Logometro, il primario Loss, Sì. ha detto, Ha detto? signor Rocco Cartolino, voi sostenete stamattina, Ah. quando uscite in luogo, gli avete appicciato tre ceroci, Sì. ah, una a Santo Rocco, Ah. un'altra a Santa Giampaolo Ah. e un'altra a Santa Nenetta. Ah, e poi? E poi, mi ha detto che la stella riposa per 90 giorni. 90 euro. Ah, ah, 3 mesi. Ah, e sta facendo giorni. Mattina, mezzogiorno e sera. Ma mi raccomando, tutto a stomaco pieno. Ah, dopo Che malanno che ha battuto stamattina, oh, zuro. E moricimi, che ne ti fai, signor? Che? Un penne piede, ma ne pensi. No. Che ci pensa a tutto che la sa. Quando che era un momento. Buone Che venite. era che sarà che le ha da fare. E tu che ci fai chi? Beh. Eh? Vabbè. Buona raccolta, compa. Buono giovetto, compa, che re? Sta facendo la serenità razzetta? Ma che vedo a te che puoi chiacchierare. Che ragione stamattina. Che ragione che mi ha fatto venire. Usa Oh, sta piangendo meno stamattina. Sta vista accuzzata meno e pia. Ma? Ma? E possibile che si fa che? Giamba! Oh, Monsieur Ciccio! Ciao. Mon cœur est tant felice che zumpla la contentezza! Come ça va? Dove muoste catrò? Giamba mia quanto onore che ho avuto stamattina già che sa me. Ehi, la voce. Fa lo Ehi, stesso. ci ha offerto ancora una cosa. Sarà che? Merci beaucoup. Grazie lo stesso. Ah. E c'è tardi. È tardi. E mon frère, frateme, Frate. va tanto alla casa princesa. Sì. Ora guarda tutto. A Ciccio, a Rocco, alla femme. Petit. Allora, Giamba, Oui, noi prima stasera alla festa. oui, c'est magnifique. À tout à l'heure. Au revoir. Au revoir. Ciao. Buon, state buon. Giamba, quanto onore, mamma mia. Allora mi raccomando, stasera alla festa. Ma capito? Au revoir. Ciao, stato buono, arrivederci. Ma se può sapere Io, oggi io, io, io. che ne che è sto gallinaccio che mi aiuta a portare chi? Ecco co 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 ca, ecco co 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 cu, ecco co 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 co, e ma che buono! Sto gallinaccio, come sta dicendo tu che sta, capito? Tutti e due. O bu manco immaginate che ne che è. Che era un frate di Ron Artù, o padrone della casa. O padrone della casa, Sì, sì. o padrone quello che sarà preso. Che che mo si è giocato. Mane. Che Non ha fatto vergogna! Non ci amrete neanche. Non ci hanno offerto manco un bicchiere. E boh, sarà che Ciao, come vergogna. che vergogna. Ma non mi che terra. Eh. Senti, mamma mia, mo. A mezzogiorno. Eh? Un mangiamo assai. Oh, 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 oh! Come mangiamo assai? Ah, ma Madonna- Ma scordate che io mi hai fatto me. Ah, Era sì. una ferinizione. Fate ferinizione. State A fermi. stomaco State chino. facendo un giorno, stomaco chino var. Sì. Oh, mo va vince. Sì, sta, Oh, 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 oh. Ecci, aspetta Eh. A stomaco chino da ferinizione. Allora per te quindi lo stomaco, va a puzzare un cane, Ah, fate sì. fare lo stomaco tanto. Ah. Ma mettete ferinizione Se no con lo potremmo stomaco tornare a chino. chilo, no? Senti, ma a me che parliamo di cose serie, mo. Allora, a mezzogiorno, cucina a poco. Po, Stasera a mandare la inaugura- linea. Inauguriamo la posta nuova. Sì. Era un direttore, carno. Ah, pa- ha detto a tutti gli impiegati, che con la famiglia. Pure noi. Sì, è perché la famiglia mia che ne è? E calma, Ah. pure calma, pure a te. Eh sì, ma a che mi faccio vero chi se no? Sì, non ti arraggi. Ha detto che non fa missa, che Eh. non fa missa, mangia, ma scatta fa! Ah, Voglio scegliere io! Allora cuciniamo proprio. Io me ne preparo. La posta no. Oh, io Io mi ti prepariamo direttamente. Oh, io compare mia che io ti ci portassi con tutta l'arma e con Oh, tutto come il ne era fuoco. la ruga. Perché da merda da veramente. Però a sta cosa un comando che io. Un comando che Oh, marito un comando. Come ti ha detto un mir? Come ci ha detto un mir? Riposa assoluta. Assoluto. E allora, mentre capisco a sciovere, Sì. a tu perché? Eh. Peggio ancora carè. Eh. E ti questa rumore, che l'altra camera è ancora un'altra Ah. cosa. Poi dopo come a Come vuoi? Che, che, Eh? era la famiglia mia. Eh. Sì. Su pa coscienza non ti ci volevamo portare. No, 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 È no. vero o no? No, Eh no. sì. Per me no, avete fatto tanta om. Ha fatto stessa longa, ruggero che ha fatto, tu mo che ti ha rotto un Aspetta piede. lei. Mo ha detto una cosa buona, Eh. mo scattare. Sì, una cosa c'è lì che sta maniera. sì. Una cosa Che quella che- scoviamo una po'. Sì, sì. Ah, il direttore ha detto venire. Vedi che forza che lei ti mosso un momento. Pagamento. Eh, ma mia, t'hanno volta che non me lo posso più. Una Ah, cucina. posta bella no. Minta si fatta, è male. E che cosa lo mangiare? Io mi Vai che ferinizione, ne capito o no? Colpisce sapete da fare inizio. No, colpisci mi c'è chi lo sto. E poi se fa con lo stomaco, che ti si fa inizio? Mangia. Prepariamo. Eh. Rupene ci ru. Ecco, ma da fe. Non può mangiare. Capo mangiamo stasera. Mangi curmene, mangi curmene quando verranno. Eh. Oi pa, Eh. ma te ne cavo. Verità. Infatti 5 meno 20, parlano, parlano. Veramente, E la Miranda prepara un non so che le passa alle scere, per le scere ci vuole ci danno rabo. Noi a passare le scene che da ci vanno. E Quando arrivi? Sui 5 meno 20. I 5 ma arrivi. Mani. Ehi, qua sta tu un rufu. Mani, vieni. Vieni. Vieni per stiamo in da me. Che è stata? Oh! Lassù ieri, lassù E ieri. tante cose che ti alzate proprio a tavola ti alzate. E ti alzate voi che ti in. Che ti può scattare un cattivo? Vieni. I roba che ti conchiuti i franchi. Ah, ma che è stata? C'ha appena ramazzetta a chiesa, no? Eh sì, e tu non sai che non ci sono mie razze. Tutto pummicato. Oh. Cammina, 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 penarilla mo. Yeah, yeah. E ti consiglio insalamento. Eh. Che bello piscio. E che tamba. Ma non sono i pisci. Pensate che sono profumi di suorma. Quando si mette questo profumo, arriva una dura, i patate, gaglia e cipolla guastata. E che potenzio. Ancora sta mangiando? E bene due io. Ma ti pensa a fucchermo parlando con il cocciave? Ah, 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 come vado con sto bene? Però loco, usci, uscingere! Zitto, per fare un altro Sì, già sì. Come sai, mi fa tutto russo lui, così. Beh, andiamo. Come vado con sto bene, no? Hai visto? Eh? Assomiglia di tre ragazzi, sa che sa con è matarazzo. E tu fai guarda gli altri. Deve sapere. Ehi, Oh, ma dove stai? Non ti scordi neanche. Ci sono, eh? sì. Potremmo dire? Sì. Vieni, vieni. Ehi, oh, Che dopo è? scordate niente. Ah, a creatura. Ci sono? Sì. Yeah. Sera, State quet che avevamo su. non ti preoccupare che non ti pensiamo. Assai. Vieni, Ninni, eh. Yeah, tanto, pure i fissietti vanno a rubare la pesa. Pustiero ciccioppolo e sciatta tu fosse bianca già punta la balla para samba me ce l'ho che balla rutanga quando pensa che la crucia chi la rucana te rock povero che me le fanno glen glen. Ah, ai, super. Ai, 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 che che, ai, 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 ai. Ah. L'altro qua, Cecilio, e già si recupera. Momente! Arriva! Momento! Ah. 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 Ma zero, ma non mi stava chiedendo, che è? Ma non ci sente più? Ecco, boh. Ma... Eh. Oh. Zero, com'è? Sto bene? Eh. Netta mia. Ah, ti hai fatto aspettare a sé? No, aspettare a te è sempre un piacere, Nina. Ah, zero, comincia. Ah. Mamma, Ma... Tanto che tu betta taranna te pere, Nina. Per amore di Dio, zero, abbiamo seri fuori fascia e fuori valore. All'età che tiene, per un quattrino di 40 anni. Era allora, Nina, che ce l'ho rondotto su zie busserie. Ma oi, zero, io facevo solo come una forma di rispetto, nient'altro. Oh, Nina, ma pure senza chi sto rispetto c'è lo stesso. E vabbè, Dove ci mettiamo, oi, zio Rocco? Allora vogliamo cominciare? Eh sì, ma tu non volevi mettere? Dove c'è come tattone, no? Vero? Che? Assumi no, potessimo ieri là. Che Vuoi dici? venire già a camera lettera a me? Eh sì, è più comodo. Eh sì, vieni, vieni. Via. Faccio Che? strada. Sì, Prego. grazie. Accomodisci. Grazie, oi Rocco. E quando me con Maresari è rimasta la porta aperta e non c'è nulla che. Allora, Ma- Ro, na facciamo all'impiero o na facciamo a curchetta? Curchetta, curchetta, nina, che stiamo più comodi. Era allora maniati, eh? E morù tempo mi lascerò qua su. Tava scete? Sì, tutto. Pure che io sono pronta, eh? E allora. Ah! Oh! Ah! Musica mi ha fatto vedere un paravese, mi! Ah! Bene mia! Ma secondo cancio più! O per l'ora che venite me una mattina per me ne fare una volta! Allora sono stata brava, Ro. Bravissima, nena! Come mai fatto con te? Non mai fatto mai con nulla! Un cancio più! Ah! Brutto porco disgrazie! E mo ti porto pure i bagagli alla casa! Chi sta per stanno che mi sa a me? Chi sta per combacicci? Chi sta per commaresaria? E che stavo già per non poter Carmelina? E chi sta per tutta la vicinanza? E tu? Che ci ammazzavi? Non ti vergognare se sono sottanelli! Tanto, a tu sa tu c'è pure! Che sta succedendo già sta Che manchi vecchi ce l'ha io! Che vergognaria, che vergognaria! Ti può essere peggio! Vieni qui, vieni qui! E tu c'hai da mettere pure la banda, mo! Stavi vergognando, ti può essere peggio, ti può essere... Non vuol Gesù! E che è? Sta succedendo sta casa? Ah, ma sei una ma sei una cuota! Ehi, Che devo scattare! Che c'è? Rocco! Dici perché è successo, Rocco! Vieni! Ma sapere che c'è fatta sta Ma cazzo compagnia! Oi, giuro, che te e mamma che t'ha fatto dolore. Ha fatto cazzera pur curindar. Mo se faccio poi la rispondela così ti imbarsamiscono come una La mummia. viene, mazza, Rocco! Dici che è successo, beh! Oggi sono già sotto un giorno. E che sei? Curuvetto, ma pietà per una io e ne già venire. Non solo a me, pure a sta paura sbindureta. Sbindureta sta tu! Oh, io ma tu che ci ha fatto? Zitti, Tari! Perché sei andata a Zitti, che ci ha fatto? Beh, pa, gente su tutta la faccia. Zitti, non ti va come faccio me! Zitti! Dici perché è successo, Rocco! Ah, sta brutta disgraziata, oggi. E fa parlare l'uomo, quando eri che nacco? Chiamalo uomo, sto porco femmina uomo! Devo stare zitto! Attenti che esce un franco, yeah! Dici perché è successo? Oggi, c'era già la camera di letto a me, con Nenette. Eravamo finiti di fare quello che avevo. La camera di Che era buttato in un soggiorno per me finire, era buttato nella bracchetta. Cazzo, come brutta! State facendo una mezza della gente, chiudi. La camera di letto a me! Da mia, non da. Ah, ci muoveva pure che veniva da me! Avevamo finito i fe! Che come fa? Ah, perché? Questa casa me la faremo veramente uno sbordello! Una femmina scritta qui. Mo venna a Ai, dire. come fatto. Mo venna a dire che Baru, questa è stata l'ultima cuccia che ha fatto a ciabuccare la bomba. Mo venna a dire che da quando è vero che mi chiamo Ciccio Bono, senti mamma, Veiette una postura e vi faccio un bullo in già fronte a te. Era stata disgraziata a lui. Ma, Zarsa, ma già scende pusseria, zio Ciccio. Che chi non ci sta facendo? Non ci c'è né da porta né da finestra. Non ci c'è né da porta né da finestra. E che vedi c'è mia testa? Ha preso che uscito la camera con questa Che c'è? Te ne ragione, mamma, sì. Che c'è? Sono uscita dalla camera di letto e la faccio una cavalcatura. Ah, Stai zitta, che tu hanno un pippo, un pippo. Sì. Un pippo, raccomandi, come abruzzito di cimuzzo. Oh, perché l'ha fatto non sa nulla. Basta, mo, basta e calma, che tutti voi avete preso una cantonata. Sì. Signori, a me mi sono paruto tutto per te. Pure a noi. Cicci, e pure a me. Io a me mi ha dato al luogo. Pure a me, mamma mia, che sta veramente, che stavo Che malaccasione. Qua c'è stato un equivoco. Che c'è stato? Un equivoco. Un che? Non brua. E dice un bruglie! Oh, Zarsa! Io sono venuta qui solo per fare una lezione a zio Rocco, la mia, che stai là? Una lezione? Una lezione piccola, la mia, a zio Rocco! Meno male! Questa è la signora che male pensate me! E poi, oh, Zarsa, ma che perché arrivate? Zarsa, ma che perché arrivate? Che chi è che la femmina first porcaria? Pu proprio già che sa boss! Questo catupe! Finalmente, dai, Allora che era sì che farà finito tu! Ma nato per mi mette tutta viva! Che è stata sta signora? Eh sì, la signora, tiene nome e cognome, si chiama Dolorosa Puntura. Ah! Dolorosa Puntura! La signora, Dolorosa Puntura! Sì, San Bormera che ne ti spara prima di parlare. Gigi, fa. Guarda una poca che malaccasione. Ha capito? Da casa nostra sembra festa. Ha capito? Brutta tinta nivra nel rametto. Sembra lutteta sta, sembra lutteta. Ma ha fatto passare come un ciuscostumato di curtiere. E chi? Che era come mi fare queste cose? Eh? Tu puoi dire compa Ciccio. Compa Ciccio. Dice ce lo busseri. Chi c'è chi? Da tutte stanno che sono stati in casa si busseri. Ma mi sentire anche una mala parola a me. No. Ma si può dire anche un propello. No, no. O voi siete fatti fare anche una mala figura. No, meglio. Un giorno. Signorina Sparacume, Sparacume. Sparatrappi. Signorina Sparatrappa. A me proprio mi ha perdonare e compiatere come una mamma. Guarda, io sono già sotto carincio innocentemente, non ne visto nulla. E non solo la voce la rinci, sto disgraziato che diceva curchetto, o paravese, o che, o le, e bene che, tu non posso mica cosa fate. Che t'ha pure giura come doloroso. Tutto lì, bagari. Però, quello che volevo dire che... Che come doloroso, tanto torto, non manca te. Perché noi siamo femmine hanno retto, noi stiamo giù fosse bianchi, sogniamo come e come e come Abruzzo. Che stavano ammazzando ancora le Guarda, stiamo passando. E per un un rispetto però vogliamo pure. Sì. Pensa se chi stufato mi sa caruta a me. Ma che c'entra tu, mo? No, uè, ti sappieta, ma e poi carni porche ben rubate. Va, dove te ne Chi si tiene ragione, oh, zia Dolorà, ma scusare ma perdonare. Mo in avanti, non mi salutare, non mi abbracciare più i primi. Né chi porterò mussa a busseria e né busseria a porterà a me. E manca a me. Mi salutiamo. Capone per venire già volta. Mantenete forte. Arrivederci. Nina, Suonarilla brava. E state zitti, perché componete. È sempre questo. State buoni, saluto mamma. Arrivederci. Allora mi sono spiegato, mi sono fatto capire. Capire. Come che? Dici ma come stai a dire ancora? Oggi tutto sono spiegato abbastanza chiaro. Sì. Però io mo me ne vado. Però una cosa da vedere. Sì, va bene. E proprio tu, che tra tutti i cani di mia, su stete e su amici tutti, ma già te di stamane. Già tutti i canetti di tu. Ma sono chi sono i canetti? Appunto perché? Appunto perché. Pregate a Dio non avere mai bisogno, Cicci. Che come si dice, eh? Fa come ti è stato fatto. Con me perché? E tu? Cammina. Ci può per la faccia tu. A Piasco. A dove sei? Ci può per la faccia tu. No, ci può. Come che- Ma mo pesca se ne ve. E te sane tu pi. A lezione di Sant'Anna Night. A una lunga parramiento fanno Rocchi, fatta reira 90 giorni sanno zio. E mo t'arriva pure chi nacco. Usa come si dice, canate, una pratterucana cara orma. Che se non arrangiamo veramente sta bravo. gente quindi, Ma un stomaco su guarda che girare che sono loro. Ah, finalmente. Ah. Guarda, oh, guarda Ah. quando ranna sta che. Ah, guarda, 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 guarda. guarda. Un macarrino che era tanta. Guarda qua. Che cazzo. Aspettato, aspettato. Fammi camminare un po' Bene. Bene, mi. A per Finalmente. Come diceva la Bertamano, nani? Bene, Ah, bene, mi. Ma stai a bettarmi mamma, tamma. finalmente che se ne soggiorno. Finalmente che mi cacciato in cuore. Mo che esce era piacere, una lampa a Santa Brigida. Bravo, quello è per me. Te, Ma te, quando me ne ha fatto passare sto nobile disgraziato Ciro. Sempre che l'imperto in piatto, sempre che l'avete che sorpreso, sempre che l'avete parlato. Ecco. Quando mi cangiate casa, non la porta sola. Siro ci vuole in già sia a me. Sì, a me, sa, Non va fatto capo, ma poi veniva a Ghil. Cicci, che era ormai in già sta camera, che mi perchil. Bravo. Rusa, che Poi pagamici curcare. No, no c'è chi che c'è di curcare qui. Bene, mica se ne tutti i culti. E mo si piazza pure Dove? qui. Ah, bene. Chi si? Vieni a me. Hanno tu Hanno cuore. tu cuore. Bare, pa. Trebbo, e chi ne è? Forse Pasquale. Ah, che tu vuoi ammazzare un po' la Pasquale. Mamma mia che Pasquale. Mira, vedi come mira, sta troppo chiara questa carriera. Ma aveva scordato un cappello. Cicci. A me in casa mi fai che stamane. La sua pesca se ne giù. E che c'è un suo un sacerco, un sacerco, ieri lo che Dai, tu bagna, tu bagna. La sua, la sua. Quanto che disgraziata, fra. La sua. È riconosciuto pure a una rubanera che sta a festa. A proposito di festa, vi ne avete accorte quello che mi ha fatto Giovanni Giancavolo, eh? Alla festa della posta. Che ti fa? Che ne è? Che ne è? Che ne è? Un braccetto, un gol come un francobollo. No. Ma raggia c'ho sei, la mia, sai qual è stata? Che lì davanti gente pareva come se quello che era un sotto meglio. No. Non è che sta messo alguno grillo cicchello in giacca, No. No. Ah, che io spero ci torna alla Francia due venute, eh. Me. Ti raccomando, Sì, papà. no, ma che- Che io voglio Pasquale, Sì, Pasquale sì, me, Pasquale, un ecco per me, tu qua. un barber me, Sì. Pasquale me, a Ma mo, Pasquale. ma mo, Eh, da volta che tu vuoi ammazzare. Pensa che i rumeni in avanti, che c'era scheri su, che c'era scheri su, quello che su, che viene lui che sai come Mo che... sta facendo finire il vartra, che Sì, mi becco, Vieni che- Vedi qua. mi becco. Mamma mia, che giorno è? Mi già Rufunno, già rubere, mara, nascitella, mia come sogna consumata su. Io me ne Non arreggettiamo aspetta una già seconda. E caffè? Quando non tu li ammazzri, che te neanche come mafia. Come so, ava faccia gilene. Ma non quanto ne stai passando? Noi, mamma della mia, che ti vuol dire perché tu sei malpatenza. Yeah, ma io me ne arreggettiamo. Io mi rondo tutto. Io me ne arreggettiamo. Ai, Ah. Ah. Ai, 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 ai. Ah. Teresa! Non c'è, questo era un momento. E quando me sta a entrare sgrazie, va girando che di lì. Ah, fammi vedere un po' che mi hanno a dire un marinarello nostro. Vedremo che un po'. Ah. Ah, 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 ah. Sì. Ah, capitate. E mo t'ha giusto a mo. Mo t'ha giusto a zurocco. Userille quello che ti c'è da scrivere. Allora, che c'è scritto la prima volta? Ah, ti amo e ti adoro. Mo ti faccio sapere mo che ci cade. Il parla sempre i matrimoni. Sto povero mennì che va trovando. Mo ci scrive una poesia. Come mi esce a vedere quando la vecchia. Sì, a posto. Allora, questo era Vittra. Cacciamo era a Carmo Vanella mia. Vabbè. Ah, che lettera sgraziata. E chi sa che quello che... Ah, io mi sto bene. Ecco qua. Allora, meglio come a scuola. Ah, così. Ecco qua. Allora. Chissà, ah, non deve ad una mamma. Vabbè, s'ha avuto mille tanta ma mamma. Ah. Ha capito burpone disgraziato quando ne va studiare. Che ne che sta canna? Che l'ha detto canna? Uscire, ha detto proprio canna. Ma hai detto mo canna? No, era vandanna. Oh, quando ne va pensando. La scigliere, fosse abbonuto papà. E che ne ha visto per? Poi ne avevamo sirce e tutti i santi sirce. Mi scrive a Pasquale mia, mo d'arriverà l'ittericcia. Parri ruriamo. Pa, buon venuto, pa. Non ha mille. Che ne c'è, sta cercando calma, che voi Mani. Sono stancata morta. Stai burliando, pa. Ah, chi stai morendo? Ah, voi è stata la giornata più pesante era la vita mia. E di tutta la carriera mia. Mamma mia. E manietta, pa. Ad una milla, pa. E mo, fammi riposare. Usacci che aveva sete. Manietta, una milla. Va, se vuoi si va a pezzettare casa a merda. O cuccuio che ti ha nato portare litto, o faccio in me. Come che... Te, ma sai come te vedo? Che ti? Fatti miei. Fatti. Ma mo, ne già votato che mi era conoscere. Ah, senti la pure chi ha avuto? Sì. Ecco. Oi pa, io voglio leggere la lista. Sì, leggi. Voi sono sicura che Pasquale mi manda a dire che ne sposene. Io vicino. Io ci mi dà mise te che ci appena no. Come mi d'accordo con mamma, voi? Eh no, non sai cari no. Ma sì. Sì. Sai, senti la forza. Sentiamo. Carissima. Bene, ricco, quando re, quando si... Ah, vedi? Lei ha detto che è un paese proprio col caspita. Carmelina mia, ti runo una notizia che ti fa rimanere con l'occhio sciangato e la bocca sbalangata. Teniti forte. Che state facendo? A un marito ti tenere forte. Chi a me tenere forte? Già un mese, massimo 15 giorni. Ma avvicini a Taranto, mamma mia che venata. Ti scrivo poco perché uriesti quello che hai fatto in già e mienzi, te lo voglio dire un bacio per mo pitichista. Quando mena rupunente pensa a te solamente. Quando mena ragiamundena pensa a te per una semana. E se mena riuscirò ci su tu sulla mia bocca. Carmelina, Carmelina, ti volissa che vicino. Ti volissa che era banna per ninni era baban. E poi, nu compagni rumea, nu certi ciricirocini. Come si chiama? Ciricirocini. Che non mi allegra che te, eh? Terrione Vomiro ti manna a numeta a te sta poesia. Sta chi? Una poesia. Pure una poesia. Carmela s'ha fatto tup. Tap, tep, tip, top, tup. E Carmela s'ha fatto tup. Tup, top, tip, tep, tap. A bottiglia ha fatto stap. Top, tup, tep, tip, tap. And pete stip. Il tuo Colomba Pasqua. Quando che è simpatica! Quando che è simpatica su marinaria! E se cose ci imparano! A cercare tempo mio! Eppure stavolta vinta misetta. Pure che io! Poi pa, ma ne che uno Sì. Io ci mando a dire sempre che andiamo a sposare Pasca, che andiamo a sposare Pasca, Pasca, che andiamo a sposare Pasca e chi lo Ne. E su! Mi manda a dire, Carmela si è fatto tu. Sì. E che, solo tu mi abbia fatto? No. A vecchia per che fuori a faccia tieni un corredo a 40 anni. Brava! E perché tutti i maniere Fammi di tutti sentire i a papà, vari. fammi sentire, fammi sentire! Tieni a re, un guascier, a Un piero braccio. A palatello O pavotun. Un pavotun. A pizzicaru. Asciuttapan. Asciuttapan. E poi, per finire tutto su bello parlamento, tieni pure un canto di mamma. E tu abbrazzare proprio! Cadiri re re. Sì, tu Dillo contento! che se te danno sei gigor, Pasqualì. Usa, Se perda a me, usa ghill quello che perde. Che mo che è? Non ci minta se a mutu vere tutti. Veramente? Sì. Gioia, papà. Perché tu sai quante nobili partite Sì, mi stanno sì, venendo lo saccio, appresso a lo me. saccio. Ah, quindi sta attento. Sì, Caso sì. no, faccio perdere. Brava, così a te. Minde nenda a te tu bene né tu te. Ah, Sapessi quando ci vendevi a tarzuere un barcone a terra rancunetta? Ma mo che me li c'è che t'ha di sta... Perché se tu dici a quelle brabolette e quelle parole che ti vuoi sposare, non è la stessa cosa. Ma che stai dicendo? Risari lì cartoni. Nu uomini, nu uomini. Quando vanno a film, ci dice a diretto che ti vuoi sposare. No capiare curvo, i russeni riprene, e carupatera che pi fare nera roglia stretta, a ricchezza popovere e pure ne accorge. Se c'è da mucchera, chi sa lui? Come fate io con te? Subito, diretta, senza pier nessuna cura. Chissà di fare Cristoforo Colombo se vuoi scoprire l'America. Ah, Eh? Che America, eh? Oi Carmelo, lascio io. Che Pasquale ti va bene che di famiglia buona. Gil, poveriello, non tiene tanta scuola, era lì, tu non sa scrivere tanto pure buono, non ignorante. insegna mettere È pure buono, allora ignorante. che vero, povera creatura. Ora c'è il compagno, e se fa aiutare, poi il compagno, o per me, o per gelosia, che ne t'ha c'era per te, più cancini parole. I compagni mi cacciano i parole. I parole ci cacciano. Che te vuole cacciare i zingari. una volta. E che? Vabbè, vabbè, Ah, vabbè, vabbè, che come te, vabbè. Questo Guarda. è il rock, come fare? Pare, pare caffè. Pare. Caffè, tu. Oh. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Disgrazia, come questo. E tanto ci vorrà aprire sta po'. Ne t'ha che? Oh, cane, t'hai tanto famiglia pure a mia, Io, che? E tu io ne? Canete me quando su bella quanto tempo che t'aveva di via. Mi scassava all'aria. Fate via, fate tu che, fate squatte, giri di che, cacchiamo di che. Ieri mi e dici mi gioia rucanete tu. Che si dice da chi la Germania, lei a guardare. Che si dice da chi la Germania? Eh? Gioia non poteva venire che io prima che mi stava così. Ne trovo ti morta male. Cicci, Eh? Cicci. Hanno fatto così che tu. Sì, c'era un professore, ma che No, se no ci fai Ma che c'erano i Un puci? ogni tempo che c'è che nata Ma fare via. un sino, quasi mi a me. C'erano i puci da casa Ma- tua che soprattutto. Ma quello pure c'è sempre, noi se c'è. Beh, Ma come beh, dico caro sempre io, un sangue poncia. Sì, te ne ragione, te ne ragione. E chi? Lontani, non ci posso stare manco un momento. No, ma invece, con te e te, Ci ci potremmo potremmo stare fino all'eternità. Ah, Cacciari. questa era l'unica risposta che mi era io compagnia. Però, Eh? Tu su. Come si dice? Senti. Uno si imparerà a conoscere un altro, si c'è di mangiare un tumo di sale insieme. Tanto che sapete che era. Guarda che, va. Uff, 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 uff. Questo, questo. Rock, rock, solo chi ti abbraccia, solo chi ti tocca, e se ci spuna un si ci a buscare mazze. E mo che sono venuto a beccare da casa mia. Chi sta per dire che amore sta cangia la gente? Poi come rock me e cangetti così a così. Sì, e si vede. E tutte ne già pasti uomo, Oh. guarda. Non mi fa mancare mai niente, mi sgolia di tutte le maniere. Ah. A casa mia è sempre piena di roba. Oh. Guarda. Ma ha cattato pure sta veste. E guarda, Bella ma che guarda, è. Guarda, guarda che c'è. Ma la cosa più meglio sai qual è? Ti ricordi che l'hanno tu che? Hai fatto tutta a mappa. E lo sai perché? Perché a che poi me lo faccio. E quindi è stato con Giuria. Carmele, No, Carmele. no. Vieni a tutto Rocco, vieni. Ma mo dice una cosa a me, dice che amore sta caccia, a me mi pare che una cacciata niente. Ah, mi sempre che venuto a fare un grido. Bravo! Oi com'è? Per la contentezza che cose si capo sono messe te. tutte a posto con quello che c'è lì, hai fatto una cucina bucanotta e una gestella ti hai portata a bussoletta. Ah. No, su. Però, che sono tutte spravolente queste che Bravo. Carmele. Ah, E quante volte ti chiamavo? Vieni a tu zio. Tre, zuro. Te, poi scazzi tu non ti porta niente. Te, pezzo tu mus. Grazie, zuro. Quando mi fa dire che t'appie. Che sei quando spes. E che spesa? Niente. Ah, Stamattina hai visto Giampaolo ah. e mi ha detto Rocco, Rocco, donne sette pittamus a mademoiselle Carmelina. Oi, Ah, ma se che ha fatto il corpo, quello ciuffo, sì. ovvero sempre più tarante. Sì. Sai che te reca che invece, zuro, con questo, perché c'è il tumus. Che io non tengo bisogno, con perché mus mia si chiama Pasquale. Un'altra Io volta. voglio Pasquale. Un'altra Tra volta poco voglio comincia a Pasquale. ruotare, ma mo comincia a ruotare, me ne tra E la poco. sua ira zitta Pasquale. Che Ah. stamattina mi è caduta una ciara mia va su pacche. Ma che ti fa? Fammi, Ma la fammi, Non avete niente stamattina. Ma Martinetto, me la metto con le carte, che la metto su pacche, perché Quando può con la tina c'era mia, te la può spaccare a due pacche. Ah, c'era mia, sai che vuol dire? Vuol dire che ci hanno fatto serie. Ah, lui è caduto niente. Passerà a parte. Stamattina, Ah. mentre fate che? Ah, mucca. E tu vete, e tu vete a Don Arturo, a Rucuz. Ah, rischia che erano un poco giù. Bisogna avvicinare, c'è detto, Don Arturo. Ma che tieni, sai come ti vedi? Il estete, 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 estete. Non ce l'ha fatta più. E poi mi E che te dici? Esse mungeva, esse nguiva, esse tuccava, esse murmurieva. E che... Ma se può sapere perché si ingugliva caviglia? Ma guarda Gigi. Così quando uno si munge, pure che quando mi pieni lo Gigi così fa. Si... Aveva tirato un bar. Ma mi facendo un cacci piacere per niente lui. Allora Gigi, uno vuole la trippa mi ha fatto venire a me. Quando ha detto che vorrà a casa sua. A casa sua, ma chi? Ma chissà che è a casa nostra. Ecco, ma ci sono mancando. E mo che sa che sei ciuffettone. Bravo, che tu freddo. C'è la E mo sorella avo. tua, ciuffettone. Sì, che c'ha su tu. Un freddo, uno piace soldi ne c'è da su, poi si sparte. E mi ha detto che faccio vannacche. Ma capì? Ma noi siamo sempre padre, ma non siamo capiti neanche su qua. Cicci, Che sono c'è? una mezz'ora che sta parlando e non ci abbiamo capito un benamato troppo. Ben Dai, dai, Fate dai, bene a non siamo te. capiti niente. Stronzo, senta a me. Un francese mi ha detto una settimana di tempo per mi cogliere i bagattelli. E allora che eri te mo che papera per picchio. Su non mi posso salvare, su Che San Francisco i power tiri a posto, ma Su dolce. che sta recino. Sì, a posto su dolce, ci, ci cose che ti mangi a ci cose. Santa Lucia. Allora, Quando sta andando allora tirici si mangiano e durici cammino. Sì, sì. O questo mi facete sbagliare. No, no. Che San Francisco i power. Era 12 a posto. Ah, una festa era buona, che lo so tu. Io? Tu e moglie, sì. Compere me. E che c'è? Compere mia, compere mia, tieni ragione. Tieni ragione, tu sangue puncia, avevi ragione. Compere come te credi, che non tiene la famiglia non si ci può stare. Perciò, a tu non sono Ah, bravo, vieni qui, vieni qui, vieni qui, dove vai? Perciò, armatevi coraggio e portate in casa la vostra. A nuova, calmavi. Ma vatti a fare anche una fotografia? Una camarella su, no, che si può fare perché non vuole bene. Ah, Una camarella su, una Pure, basta. Una su. Ciccio, Eh? Ciccio. Che è, capi? Ma tu su c'era me. Quale effetto tu stai facendo mo? vai mangiamo. Ah, che Hai sa fatto me? la cicola. Chiamala a casa. Un buon gallene. Scaduto perché, moi? Sta risposta era tu va via andare a cuccia. No, aspettiamo, tutto qua. Carmelina. Chi c'hai il 70%? Ah, ma tu- tanto tempo già qua Giovanna. Un rimedio, un rimedio c'è. C'è, c'è. Tu dici che c'è? Sì, A sì. me ho fatto massimo più nero la mezzanotte. Su già potuto niente frate ma che caro sangue mio, furiamo una cunetta che ne sani. Chi sto sangue tu? E tu sta specie di sanguetta? O chiamo pure Fred. Sì, pure. Anna vita, Anna vita, a casa mia, Anna vita. Non mangiate bene, chiaramente. Come ci ha cercato un piacere? Uno che ha fatto un barone. Dai. Bom, e mi ha chiuso la porta andava a fare. È un colpo Capito? uscire grande che va presa uomo, al voi barone che compagna, che amore, salone degli specchi, se ne va a chi ci mangiate. Cacciari, Ai, Fred. Ma quale che è ormai, di pa? Ricci, lo vedremo che è con noi. Ah, lo c'era. Ci. Una risposta. Sono guardaci. Ne carogna te venuto, parcato qui, a paro, tamne da qua, qua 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 da burghi. Che ne? Par! Per dire la verità, Ah, la soluzione che non ci mena Carmelina. in media. Se noi possiamo sciattare più, come stiamo facendo a tant'anni, Carmelina che è la soluzione nostra. Seguilla, seguilla, dice assi all'ittertore. Non solo, non sciattiamo più, ma quella diventa pure una signora. Poi pa, Eh. ma va trovo insieme a Ciaramela, ti cercare tu pure quando non che mantenere stamattina, e non ti saccato. Eh? Ghia, un nuovo voglia su Bobo solo crocetto. Ghia, matrimonio portato, non ne voglio sentire nominare. Perché ghia, su una bella un matrimonio mi faccio su. E poi col mio va solo per Pasquale. Se vuoi bu bu, se non mi vecchio già non commenti, ma e faccio perdere il tempo. Un'altra volta con su Pasquale, Ah. ta cacciare da che per tua Pasquale? Dici a me, a me parla di matrimonio, i famiglie, i compagni belli, dicimi sì o no? Dicimi sì o no? Sì o no? Era allora che va a trovare? Signore, Gioia papà! Gioia papà! Quando ne vuoi me? Mo sta passando il treno, vedi. Fatto un biglietto, pure ridotto, indiani ci sono. Ma capite Gioia papà? signore, Ma ne era bisogno. Carmen. Una Crea, cosa, crea. venire pure io. Sì, sì. Ricci E la senti la parte, Oh, che beh. ha ragione. Eh. Che noi siamo proprio stanchetti di sciattere sempre. Che cosa? E non fare passare quelle Eh. ciccole per capo. Un francese e non ciucci caricati di cuore. E può salvare a me, a te, a mamma, sta zitto. E la parte, era Ah, tutta andricata. che cosa E che- basta, e basta e farla finita. Oggi. Sta seccato. Usciamo a sburriere un po' che rilassiamo su. Sì, ieri. Pugnero martello, ne Pensi, troviamo già, cioè, pugnero martello, perché c'è la mia, sapete che papà la pia, il manello, ne remette bisogno. Ah, fortuna, che vero che di zocco. Che tu devi male pare? Oi Carmelo, sentazzi. Vai, Già. senti. Certamente all'occhio tuo Pasquale che era il più bello del mondo, il più nobile, il più aggarbato, il più tutto. Perché vuoi ancora, Pasquale. Però come si dice, quanto è bello il primo amore, un secondo è più bello ancora, ci hanno fatto pure la canzone, non ti ricordi? Sì, Ma hai che tutte le cose che state dicendo voi, non me ne incarica niente. Io voglio a Pasquale, voglio a Pasquale, voglio a Pasquale! Poi con me, Oh. Andi sa serena di carboniere. Ma qua va sereni tu, non è lì che sta c'è gente che va a Pasquale. Carmelo, che c'è anche a fare? Capo si consono le cose, però a me non mi consente così. Che bello conzo. Ci, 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 ta, ci. E poi, che ne può sapere come viene le cose? Che ne sai se te ne l'hanno corta e non ne libera presto, signore? E poi dobbiamo sapere. Ah, quello che è magnifico mora, c'è dolore, che mora Te la pure scocca. Che rabita mia, che ne faccio, mi piace Pasquale. Poi come? Ma non ero d'accordo che Pasquale sapeva a Carmelo non ci sta capiscendo niente. Pasquale sapete piare Carmelina, ma intanto qui ne ramette bisogno, che ne sa che accompagnate che loro sgraziati, marito, ma intanto ma sogno tutto. Carmelo, Ah, I bisogni. Carmelo, state contenta, sì, dai. Non te ne incaricare. Che cosa può essere giusto? Io me ne Sta la- guapa, ne? Io me ne la dico. Io mi che te pare che per la recessione ha toccato tutto. no. Aiutami, come aiutami. Chiamami Carmelo, ca. Abi. E Pasca ancora scrive, e scrive fricatin, e che minda dove ma mamma. Ciccia, Ciccia balla, Ciccia, Cicci! E che ma... A te t'ha discattato un cuore! A te t'ha discattato... Grande disgraziata, stava tanto bella, ma ha avuto rompere l'armonia, ma ha avuto rompere l'armonia. Che te rubi? E poi, ma perché capisci tu che cosa mi capisci? Tu ti susci il re. Fammi chiamare figlio. Beh, Ti chiamerà figlia. fammi chiamare figlio, ma calma una figlia. Carmelina! Stava tanto bello. Carmelina! Re, papà. Gioia, papà. Gioia, papà. E non ci stare come Tanta maroni fritta, di non ci sette stare. spete di sette rumore di sette cuore che sono tutte chiacchiere. Poi, pa, sogna già anche tra, ma non era dolore. E perché? Poi, che lo tinto non si sono no. Tintini. Poi, 3 mesi e New York. 3 mesi e New York poi. Come scriva? Oh, no, Come non sta lo sai. scrivendo? Non ti scrive. Come ferpa? E come fer? Come ferca che sta più tu qui di mare nere. Perché non è una femmina ogni portimere. Carta buona. Ti rassegnere. Ci, Chi che c'è? forse è fatto? Chi? Fatto è fatto. E non è Quindi tu se bussare tre botte che stai pasca. Ma se stai dicendo con c'è, cosa c'è chi con c'è che mi sa... Chi stai pasca? Pasca. Ah! Che? Carmela! Che caro? Oh, Che? Fammi aprire la stanza! Fammi aprire la Carmela! Che? Ha perso l'essence! E poi se- Fermi tu! Ci penso moi! Mi sono messo un cu a Rocco e non mi metto un cu a Carmela! E questo penso moi! Io, io, fammi aprire la figlia. Carmela! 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 Fermi tu! Fermi tu! Sì! Tata cieca, disgrazia! Raga! Regarde fort! Mezzavi! Iat! Ah! Iat fort! E vous? Iat! Ah! Iat Carmela! Yatabi! Yatabi nannu. Annu! Annu yatabi. Ai Don Arturo mio. Questo, ah, visto quello che ha fatto mio frate. Questo cosa non ha meritato, non so già di questo che io ci metterei. Allora io torno parkour. Sta cosa, non ha niente da fare, sta, andiamo. Ronna resa. A frate mi ha scusare, ma quando ha conosciuto a figlia da Carmelina? Alla seta a Qatar era pieno violino. Se curca la sera e si cazza la mattina. E come mi dà un piede in terra, uè? La prima parola che dice, Carmela. Poi si vede Carmela. Fa la colazione Carmela, mi guarda a me in la faccia, dice, sono più di tua marmellata. E che? E stendendo a mazzaccordi, già un po', che a me mi fanno la cappa. Uè, c'è pure un freno. Ma chi sto tu stai dicendo, non lo sai? Per ti fare capire che frate mi giampavo e quote sciacquotti figli. Ronald, veramente mi stai dicendo una cosa qui? Sul mio onore. Oh, che può fare io che, Ronald, chi sta a fare un uomo con una femmina? E già giampavo, giampavo, sì, giampavo, sta facendo, come sta facendo? È vero, Ronald? Ah. Hai perfettamente ragione, Cicci. Oippa, che paura. No, non c'hai paura. Che paura brutta. Ma che ne hai visto? A moi, Camilla, ti senti meglio sur toi? Non temer rien. Jean-Paul, toi, te protège. Toujours. Oi, ma, oi, pa. Che c'è? Accacciatemi su candro che si ciuffilava. No, no. Ma vi ci state divertendo con me? No, non già faccio ciuaro con te. No, questo non te lo permetto. Oh, noi siamo una famiglia rurale. E stasera ci siamo presentati qui. Nel momento in cui abbiamo saputo che Carmelina aveva scomunato con un vecchio zitto, era mia intenzione di si trovare nel guagnone. Sì. Frate non si ha fatto ripetere una volta. Frate mi accompagnare, Era fuggito subito, la ragazza ci ha la media niente. Questa è la prova. Ronald, che va a fare frate? Tanto fare 100.000 se pensate. Risa! Sta sentendo che per la duri marbori, io vai precicaiti, mamma vai, e quello che tu pia bottiglia, meglio bottiglia che festeggiamo, ma lì, guerra, guerra, moi. Chi? J'ai Carmela, me la voglio sposare. E questo aujourd'hui che demain. E cette no, è la prova che je l'aime tant, ma tant, mo tant, che je non sais plus che cosa dire. Vieni a moi, che te la metto. La no. Motande. Ma che cacci viene a suggerire, motande? Ma che sta dicendo? Ma che è uscito pace? E puttana nella metà per poter Citto, cioè, papà, state zitto che alle facciamo una bottiglia motande, citto. Parla curgianese, non ti capisce la guagnona. Ti sta dicendo che te può scusare, che chi dice che te ne... Non ti fate la bisogno nulla. Mo sta a te per una mavarecesio. Cicci, comunque a ricordarci a Ronald Sacca, noi siamo sempre i padroni della casa, eh? Ha capito? Ronald, quando vediamo la maggiore come che eravamo rimasti? Noi eravamo rimasti così. Era così ama con sé. Risa! Che ci convincimi. Ronald, ad un accenno un pochettino, per l'emozione, a fine della vita, guarda. Qua, l'amore, la chi? L'amore. Ah, l'amore, amore, ha detto, vabbè, ma fa capire. Non ti preoccupare, non è brutto. Cicci, Camillo, te ne capelli sta maniera, però tu guagni serio. Sì, ma i capelli non dicono niente, però. L'abito non fa il monaco. Perché è pure monaco. No, dico, si dice così, Cicci. Cadi. Pa. Oh. Ti dire una cosa. Sì, esci. Cicci, ma un beccherino ci ho fatto. Che ha ricezione hai per? La poca scuola che hai fatto, una cosa mi pare. Che? Avessi che la sfuggetta 30 anni penale. Sì. Aspettata tant'anni, aspetta, le soggiunto 40 zetta una volta. Che aspetta, e che mamma ne dà fortuna, non giaggi. A contentare, come fermo? Un tempo che Si soggetti, piace a te, a Ghilla, a tutta questa gente che sono venuti lui. Piace pure a me. Veramente mi sta... Risa! Adesso Ronald! Mo! No! Auguri! Noi! Aspetta, stiamo capire. Risa! Oh, mamma mia, che bella, bella bottiglia, bella! Vieni a lei che facciamo un brindisi con la festa. State lei, state lei. Rire, no, rire, rire, rire. Aujourd'hui, Sì, le père Boum Boum de Jean-Paul Pompadour, Eh. elle est très jolie. Ma che ne... Contente tant Eh. che sbattisse la tête No, no, no. E che sta aspettando? No. Cette cognac Eh. provient de Saint-Germain Eh, et brings fait à mon amour Carmel. Evviva! Attendez, attendez, Ancora. attendez, Attendez. Se Attendez. provenint dalla Lorraine, l'avait fait toujours à Carmelin. Evviva! Giamba, c'è sta una Pourquoi j'ai l'amour de la vitrine? No, ma manca che... Et parce que, Eh. parce que, Oh, via tu che! Carmi! Parce che... Gio era vita mia! Carmen! E chi sei che ne che? Non lo conosco. No, E che state festeggiando? no. Hai capito, hai capito, state festeggiando, ricordami! Oh, mo signore, tu vuoi usare? Non signore, manca la chiesa. No, prima io toccarmi una me. E di dopo era casa mia. Ha fatto... Oh, fatto che mo, eh? Avanti a parte, a mamma. te. E poi adesso signore con canusce. Domani mattina mi subito che c'è mi carta come non scusa. Tanto ormai, come aspettate? Su signor con Ah, canusce, chi? è un padrone della casa. Io non aspetterò nulla, Pasca. Lo vedi? Un genere mio, che arrabbiato. Tu, invece, tu aspetterò tu, hai fatto un biglietto in gianci su. Un genere mio, vedo che... Brava Carmelina. Un biglietto. Carmen, ma mi conosciuto, sì, Pasche. Pasche, what's tu, what's tu? O zito mio è morto. Brava! Si hanno che... Oh, c'è tu, non sai che ti avevo salvagente. E non te ne che in bacio. E di che non se ne pensa, poi non sa che sto ticco. E guarda, tutto buono, ma tutto pace. E che questo bomba voce sta abbassando il bracciano su ciuffettino. Pasca, ma tu sai che tieni proprio un cuore in cuore. E ti chiami a me come sto cuore in cuore. Ha avuto il coraggio di venire in già a casa e ciccio bello, bello. Tu che se mi A manca? venire a guerrare e a fare Ma state E in bambina. già Eh. un mascritto. Carmen, Ah, Ruan c'è lì. ah Ruvan, Eh. c'è lì. Eh. E buttano pure un coraggio di guerrare. ecco. Carmela, excusez-moi, Trésor, je non capisce pas, ma cette matelot, qui bo? Ma te chi? Ouf, mamma, non mi capisce proprio quando parla. Matelot, marinaro. Come? Marina. Come, io mi ballo bello che uffa che c'è che qui. Il gallinaccio. Ma tu che stai facendo ancora vicino alla zia me? Mo ti non sbando molto, ti faccio spiare pensione e accompagnamento. Moi, moi, Sì, E voi ci tenete? Voi ci tenete? Tutto a posto. Ruan c'è lì. Sì. Io ti aspetto 730 litri, come? Comparsa, comparsa. Mo succederà 48 e non è vista Pascal vestito di mare nero. Mamma mia. E chi è vista il numero nero questo di Pasquale? Oh, e chi che sta a me? Pascal. Eh, E sono E mo abbiamo fatto la frittata. Pasquale! Beh, beh, Che c'è bello? beh, Che c'è bello? basta! Allo spizio! Mo Allo stavolta! spinge. Stavolta! Stavolta, Dalla aspetta una ragione, Pasquale! Mo che eri la per te! Io esigo una spiegazione. C'è stato un chiarimento! Vedi che è successo? Pasquale! E Tanto tanto zitto, tu Pasquale te la dai giù, ha scritto veramente 730 litri! Che ne sei? Anzi, 731, perché Frevere sta ne è venuto più lungo. Ah, Marco. E che c'è stato un taratore che ha scaggetti i carte in tavola, i litri ha scaggetti. Che ne è questo che E si chiama Giura Scarolo, perché ne che? Chi che? Chi? Chi Ma che? che stai dicendo? E ma tu E chi sono gli uomini che era così? Chi sei? Tu chi proprio con già? Ma per piacere, non mi faccio venire. Ma ha detto pure come Abruzzo. Ricaprite! È chiaro caprite! Ti posso scattare un culo come Abruzzo. E perché? Questi sono i litri! Questi sono i litri di Pasquale! E bevi me! I litri Pasquale come si ci trovano lì? Complimenti Cicci, complimenti vivissimi. Complimenti Cicci. E beh, guarda pure! Giambo, E ma tu mi hai Ai portato grande stasera? disgraziato, che tattini! Excusez-moi, Cacciai! excusez-moi. Come per Ma Ah, come chiami Sì, carcere? sì. Mi viene ti faccio per carcere! Excusez-moi. Donna Rosa, si calmi, donna Rosa, si calmi, donna Rosa. Si calmi. Di tutto il fatto che sono successo dans cette maison, Sì. je non ci ho capito non tu. E continua a non ci che- capire che- non tu. che- sto cane da- Gesù, come perché? Ma che porco Ecco. Donna, Che sfera, che sfera, che che sfera. fera là? Fera, ferino, vai. Ronald, Je l'ho tutto male. una cosa stavo sapere pure io. E dici, C'era qualcosa di dici, ma parla presso a Oh, presso. sangue punge. Breva, fe, pa. Ricci, E va, su un ricci. bar mi sento scattare. Sì, che hai? Parla! Hanno Parlo pochi che tempo. che E tuo fratello, ove, bombatura. Ah. Mi dici. Un è quello che vuol fare apparire a tutti. Chi? No, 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 questo non te lo lascio dire. Mio fratello è una persona seria e non un femminaio come te che in casi che la maniera presa di una tragescia. Permettete, Don Arturo, facete parlare alla fratello. Stai zitta! Va. Senti, non ho Rocco che male- fatica e l'altro fanno i fatti. mo che Fammi capire meglio, capimera carissimo. Giamba, ci tu o giuro che io? Che sono pochi tempi che sta stanno con l'occhio era apposta e ne già rispettava. Cosa significa che- ciò? Eh, che sono pochi tempi che ti stai vedendo con una certa persona. E che è questa persona? Pa! Je non so dove tu vai a Ma parere. niente, giuro, Ma lì. tu vuoi ir a parare? Oui. O ti faccio parere che? Attende. Attendez, attendez. Attendez. Tu mi dai la banana che non ti muovi. Vedete lei? Giamba, Ma chi che è sta sappiamo di fatto, mo? Vabbè. Come stiamo comando di fatto? Stai vergognando la gente, a te che stiamo Vedete, Stiamo a ballare, c'è una grande festa, nene. Ma io mi sta niente, forse è successa alguna cosa, No. ma pure da volta Ninetta, qu'est-ce che tu fai ici? Come? E chi sta Io che sono stata chiamata e sono scesa. Tu che pensi a casa Saria a storarie? Nene, scusa. Ancora mi interrompo perché ha fatto due passi e io parlo come quando ci sta 100 anni questo che. Se che è venuto già a casa mia, vuol dire che non motivo c'è. C'è un motivo, c'è. Vieni, vieni che. Bravo, bravo. E qui presento Giampaolo Pompadoro, fratello settimino di Don Arturo Pompadoro e il pretendente alla mano di mia figlia Carmelina, Cosa? quella candese. Brutto, scostumato e malaccrianzato che non sei altro. Perché? Perché? E mi avevi promesso mari e mondi, pizza e quattro stagioni. E mi dicevi sempre che io per te ero come un primo piatto, tu il risotto, io la cozza, che ero l'unica donna della tua vita. Ah, sì. E mo, che cosa mi combini? Eh? Ma che cos'è? Un equivoco, mon amour. Mi equivoco! Oh, abbiamo equivoco! Ma c'è una lavata! Ci vuole. Vedete la perché? Don Arturo, La maccata di donna che Non ci per amore musseria non parliamo. Viste che Queste cose, cose da viene verità che Zitta! viste che cose su Cristo. Ron Arturo Pompadour vi chiede umilmente scusa. E che ne sa, pensavo che avere la Francia. A sto quello là c'è la vacanza di Samana. Ma fai, sì. E per a casa state voi scritto, ci potete fare un mucco. Grazie, nonna. Però basta che pagate sempre la fitta. Facciamo per a fare un mucco a lui. Allora che la facciamo per pure un mucco. Mon frère a perfectement ragione. Pure. J'écrive che pour la gloria no, si poteva stare con un piede dans la scarpa e l'altro dans la tapin. Che ti gira, Pompadour! No, Ah, ti sei- A Cogliano, stiamo con due piedi dando la scarpa. Ah. E su chiama dritte, poi facciamo un massa tanto. Ci vai pa volta per andare. Alla Francia è Ma visto che mi viene Qua un massa si ferma. Fermeli nella mia Tanto casa. ma Ma visto che mi viene Nella mia nata servetta tutta la situazione. Sale, Mo sale. piattile e portatile su no. allenato. E chi si che era rufretto? Chi si che era Grazie, rufretto? grazie. Alle sciattini, capito? Gioci però a me mi perdonare se risponde. Però, sai, sai, si può, sai che pensieri mi malamente? Perché se io avessi saputo che c'era stata una mezza parola con Carmelina, Che, sai quante volte l'avesse fatta azione a sto gallinaccio e l'avesse ammugliato? Brava. Perché con me, le cose cambiano e mo, giamba, gli vieni nella maison, dai! Cammina, cammina. Forse c'ho tu. Vi chiedo di nuovo il mio scusa. Tu, Vi faccio tanti auguri. Ah, ah. Vi faccio tanti auguri per il matrimonio con Pasquale. Ah, grazie, ma grazie. È stato buono. Cicci, chiedo di nuovo scusa. Ah, buona serata. Accettando pure la possibilità. Ma come mi sento brutto stasera. No, non ti preoccupare. Ma tranquillo. Buonasera, buonasera. Buonasera. Oi Pascalicchio mio, pulminero, Pascalicchio mio. Pasche! Pasche! Chi è sempre difetto su di io, Pasche! Chi hai sempre detto che figlio mi sa fatto piera a Pasche! Come faccio? A me mi scusa. Cane. A me mi scusa. È vero comunque. Ruoto sono stuttato, fai su fu. Ma sicuro non ti prospero. A fena, vamba. E tu tieni i prosperi, ma per parere. Sì, signore. Il sergente con uomo Pasquale, mo te ne prospero errore. Perché mi sa firma. E mo chi è una famiglia posso mandare benissimo a me. E con carme pena mia, non basta lo straniero. Zan zan. Ha capito? C'è un Bravo Pasquale, bravo Pasquale, e senza Pasquale, Bravo Pasquale. Bravo. Oh, sai caffè? Va cacci carta, va cacci cartone, va cacci cartelle, va cacci cartucce. Sono a cattare che balla un ciuccio. Io sono d'accordo. E chi ha pure? Riesci davanti, riesci davanti, venite qua. Venite qua. Caccia bandiera così. Venite qua. Chi è sempre, hai sempre avuto bene guagnone. Non perché sta i guagnoni. Vieni un po' più avanti. Allora, Ri. Stiamo per la fotografia. No, questo è perché noi vogliamo sempre bene. Dicimi una cosa, veramente voi volete bene? Sì. Sicuro? Sì. Però mi ti promettere una cosa. Noi, la famiglia nostra, abbiamo già un rock e andato per oggi. Se Dio ce ne scansa il libero signore, faccio la stessa cosa. No. E mica che abbassare. Sì, venate fuori. Perché vi vengo pesco pure in capo al mondo. Ma capite? Sì. Papà. Chi? Vabbè, vabbè. Ma perché chiama chi? È la mia comitiva. Ma a me, ma a me. Yeah. Sì, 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 sì. Sì, sì. Ah, mi finì? I poi raccontano come c'è. Io sono assai. Ah, maronna. Papà. Vabbè. Papà. Io hanno un porto per me. È una zita ma tu. Calma una mia. E che? Non mare nere voluto. A Pasquale hai voluto, te l'hai aspettato. E mupe, con grande allegria. Ah, i gioi, vabbè. Beh, mo per piacere. Ah, così suoniamo una bella canzone. Sì, ci vuole. Va, va, Ah, Oh, spoon questo, spoon. Spu, non è che la piango. No, sono già che sei tu per me, pa. Ah, Pasquale, Pasquale. Come? Oh, mo t'hai pure che una cosa. Cantè? Mo, aspetta. Ancora no. Mo se ne va pure calma un'ella la casa a me. E rimane che sta disgraziato come ruazza te cielo. Su così. Allora, sai che può fare? Va a piasco. Abbiamo già pronto. Ah, mi sono tappato. E che mi fa parlare a fere allora? E raccogliete con moglie in casa nostra. Grande disgraziato tu e suo. Come te ne rasami? Che come capito? Per scerrago. Che come capito, io con me? Stanno, fosse bianco stavolta. Un Un niente niente più. Vieni, vieni. Come Una bella partita, avanti, avanti, avanti. Cosa fai? Tap, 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 a bottiglia fatta stap, tap, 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 come viva con papè. Tip, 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 sende pate mose stip, top, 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 un cavallo come galop, tup, tup, tu e Carmela s'ha fatto tu, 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 sta notizia che non scoop. Alberto Aprilino. E Carmela s'ha fatto e Carmela s'ha fatto. Ninetta Sparatrappi. Annabella Oranges. Arturo Pompadura. Giuseppe Iacino. Giampaolo Pompadura. Salvatore Viola. Carmelina Bollo. Carmelina Sapia. Dolorosa Puntura. Giovanni Zia Moglia. Campana. Rocco Cartulina. Salvatore Viterizzi. Risaria Cartulina. Dodonno Amica. Top, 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 che la cosa dari che Ciccio Bollo. Francesco De Gaetano. Tu e Carmela s'ha fatto tu. Il nostro regista Francesco Celestino. Tu sta notizia che non scusa. Allora, calma, un attimo. Adesso è doveroso da parte nostra ringraziarvi per queste tre serate, per la pazienza che avete avuto ad ascoltarci, a venire, a vederci e a festeggiare con noi questi 10 anni dell'Associazione Teatrale e Culturale Vincenzo Tieri. In questi 10 anni noi abbiamo fatto tanto e abbiamo ricevuto anche tanto. Siamo felici di essere con voi e speriamo di esserci ancora per altri 10, 20 anni ancora. Per adesso. Ma io... E nonostante tutto, anche se stiamo festeggiando i nostri 10 anni, c'è una persona nel nostro gruppo che oggi fa anche il suo compleanno. Giuseppe Iacino. Bene, e allora auguri Giuseppe. Facciamo entrare anche il nostro piccolo ma grande direttore di scena, Vincenzo Campana. Io volevo anche, visto che dobbiamo festeggiare questi 10 anni, chiamare anche gli altri componenti del gruppo che per vicende varie non possono essere, non sono stati con noi né quest'anno, né l'altro anno, nell'altra commedia, ma fanno comunque sempre parte del gruppo. Io li inviterei a salire qui sul palco, sto parlando di Marzio Aiella, di Giorgio Candia, di Gino Iacino, di Valeria Oranges, sto parlando di Pietro Rizzuti, di Salvatore Dima, l'ho già chiamata, Valeria Oranges l'ho chiamata, di Sonia Corrado, inoltre il nostro professore di musica, la nostra cantante Elena Crispino, il professore Verardi se qui è in sala, Mina Amadeo. Elena, professore Verardi, sono pregati di salire. Nessun applauso che sanno ricevere, niente, perché soldi non abbiamo. Inoltre volevo chiamare anche la Mina Amadeo, che ha fatto parte, Sonia pure. La nostra costumista Rita Luzzi. Rita Luzzi col figlio Pierpaolo. Ciao, ciao. Ah, volevo presentare l'altra copresentatrice Noemi De Gaetano, sì, che è mia figlia. Anche, ci arrivavo anche, ci andavo per gradi. Allora, prima di andare via, vi fermate al bar nella hall che vi offriamo un pasticcino. Era un bicchierino. È un bicchierino di spumante. Questo per fare gli auguri a noi e per farvi gli auguri per ritrovarvi di nuovo qua l'anno prossimo e gli anni a venire. Grazie per la gentile partecipazione. Ah, musica! Stiamo scendendo, Arriviamo anche noi, eh! Tap, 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 a bottiglia fatta stap. Tep, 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 come viva cumba pep. Tip, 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 sende patemmo su stip. Top, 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 un cavallo come Galop, tu, tu, tu. E Carmela s'ha fatto tu, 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 tu. Sta notizia che non scoop. Tappe, teppe, dippe, toppe, tu. E Carmela s'ha fatto tu. E Carmela s'ha fatto tu. Tappe, teppe, dippe, toppe, tu. Come su bella questo tu. Che te pesa e putto spru. Tap, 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 dove fuia, dove scap. Tep, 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 chi sta ne canzone rap. Tip, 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 in già vigna hai fatta scip.